Alam yarau kam ini. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnim makkannahum fil ardh. Makkannahum fil ardi ma lam numakkil lakum wa arsalnas samaa'a 'alaihim midrara. Wa ja'alnal anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Alam ya rono to ora padha angen-angen sapa ngakeh. Padha angen-angen kok padha ngerti sapa ngakeh. Fi aswarihim ing dalem lelungane wong akeh. Zaman riyen nggih kafir Mekah niki kitabe. Ila sami maring Islam wa wiriha lan liyane Islam. Kam ahlakna pirang-pirang banget khobariyatun di makna kathiron akeh banget. Ahlakna wis rusak ingsun. Kam ahlakna pirang-pirang banget wis rusak ingsun. Mingkop dihim sange sedurunge generasi kafir Mekah. Mingkor ning saking pira-pira generasi atau generasi apa ya? Nakira. Umaten tegese umat minal umami sing boro-boro umat al-madiyati kang wis kliwat. Makan nagum kang wis maringi nggon penak ingsun. Gon tamkin ingsun, gon domisili ingsun. Song kata makan nih, masjid tamkin. Atau inagum tegese maringi ingsun gum ing koron ke koron semingkop di kufari Makkah, makanan tegese tempat fil ardi ing dalam bumi. Maknane tak kei tempat ing bumi iku bil kuwati misale kelawan kuat, supaya kuat energine wasaati lan yo jembar rezekine atau jembar pangane. Malam numakil lakum kang orang ngekei tempat ingsun enu tegese orang ngekei ingsun lakum ing sira kabeh fihi ku tetep ing dalam dawa lakum intifatun de intifat maknane pindah minal ghaibati saking domir ghaib mestine kan makan malam numakil lakum napa malam numakil lakum mergo sedurunge napa makanna fil ardi mestine malam numakil lakum tapi terus iltifat dadi lakum wa arsalna lan ngutus ingsun, nugasno ingsun asama ing langit. Manane langit al-matara tegese udan alih ing atase wong akeh. Karon semingkop di kufari Mekah. Ingsun ngutus midroron ing dadi udan sing deres. Mutatabi tegese berturut-turut. Waja'ana lan gawe sapa ingsun alan haro ing pira-pira sungai tajri ingkang lumaku anhar min tahtihin saking ngisore kor. Mintahti masa kini tegese ngisore panggonan-panggonane koron-koron sing sedurunge kafir Mekah. Fa ahlaknahum bi dunubi. Mongko ngrusak ingsun hum ing koron min bi dunubihim sebab dosa-dosane koron sing mengkop di kufari Mekah. Kitab iki. Sebab oleh gorono koron alam ya ing boro-boro nabi. Wa ansha'na lan nglahirno ingsun. Mimba'dihim saking sause koron sing wis muhlak sing wis dirusak kornan ing generasi akhirina kang liya kabeh. Akhirina kang liya kabeh. Nggih liya wonge nggih liya prilakune utawi liya napa komunitase. Walau nazalna lamun nurono ingsun alika ing atase sira. Kitaban ing kitab. Ini ngeten iki durung ana tenan niki latihan gawe tafsir. Terus ngeten misale Quran itu tetap bahasa Arab. Bahasa Arab niku ana ijaz itu mesti ada lafaz yang dibuang. Tanpa ada tafsir itu kita tidak bisa. Misale alam yaro kam ahlakna min qablihim min qarnim makannahum fil ardi. Itu cara cangkem elek kan ayat iku terus koyok lucu-lucune mergo ngene. Apakah kafir Mekah tidak berpikir ada beberapa orang yang kami rusak yang sing makannahum fil ardi mereka pun tak tempatkan di bumi. Kan semua orang baik dulu maupun sekarang kan ya ditempatkan di bumi. Maka kita butuh analisis balaghah bahwa maknane makannahum fil ardi ai bil quwati wasaati mereka kuat dan jembar rezekine. Kalau sekedar ditempatkan di bumi, semua orang juga ditempatkan di bumi. Makanya makan lahum fil ardi itu butuh analisis balaghah disebut bil quwati wasaati. Ini penting sehingga menjadi clear ya. Kalau sekedar makan lahum fil ardi ya kita pun makan lahum fil ardi. Fir'aun semua orang juga makan lahum fil ardi. Tapi sejauh mana tampil itu diakui.
Tamkin yang punya eksistensi adalah tamkin sing bil kuwati wasati. Kita punya kekuatan, punya kelonggaran rezeki. Sehingga manusia-manusia seperti ini jenengan kabeh iso wae cara pangeran uga rajul. Wong Arab nak muni antar rajul menane kamilun fir rajul ya lanang tenan iso nguripi bojo nak diusir yo ora kalah. Iku jenenge lanang tenan. Nak ngene iki iso wae ra lanang. Iku cara bahasa Quran. Sehingga Quran nang istilahno sampean nak ngaji tasawuf. Ya ngaji napa? Tasawuf itu kalau makom sing dulu makomur rijal napa? Makomur. Apa masukan Anda kan enggak? Padahal jenis kelamin Anda kan jelas rajul. Tapi itu enggak bisa di kitab wali-wali itu. Wa hadza maqamur rijal. Maksudnya rijal yang rijal betul. Rijal betul itu petarung. Petarung artinya mengalahkan hawa nafsunya. Dia memang benar-benar rajul. Nah, sehingga di Quran biasa misalnya mensifati orang baik fi rijal yuhibbuna ayatataharu. Jenenge lanang tenan iku lali dhuwit. Lali pangkat itu lanang tenan. Nah ijek eling pangkat, eling duit, terus bergantung duit, bergantung pangkat. Iku serapati lanang. Iku wedok, no? Lanang tenan ku rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Radio duit tenang, di duit tenang. Makanya ngaji tafsir itu ya aneh. Terus itu pintar Imam Suyuti. Jadi kalau sekedar makan naum fil ardi, semua orang juga ditempatkan di bumi. Maknanya adalah biskuati sama dengan nak lanang secara kelamin Anda wis lanang. Jelas secara kelamin lanang. Ditulis oleh KTP nama jenis kelamin laki-laki. Tapi apa Anda bermental laki-laki? Sebagai petarung, ngalahno nafsu, ngalahno duwe, ngalahno cemen, ngalahno lebih wong lanang kok dewe kawane kepetan niku secara Quran rapati rijal sing jenenge rijal ya rijalul la tulhi tijaratu wala bai'un an dzikrillah wa iqamis sholati wa ita'iz zakat. Lanang tenan ku wong ketika dagang, ketika di duit semua itu tidak melupakan jadi eling Allah. Dina pikiran kok cabang iku wedok. Lunga eling barang ning omah iku wedok. Arah di duit sumpah itu. Paham ya? Wes ini rajul tenan. Rajul KTP, no? Sehingga di Quran tuh kalau orang baik ya Allah hanya bilang rajul. Makanya orang yang tukang rumah Masjid Kuba siap melaksanakan perintah Nabi. Allah ini Islam fihi rijal. Fihi rijal. Memang benar-benar rijal. Jadi untung ngaji Nabi Ramnagi sampai, Ramnagi sampai udaranya apa ya? Karena itu tadi antar rojul cara bahasa Arab antar kamilun fir rojulia. Kamu rojul berarti kamu benar-benar rojul sempurna, ya lanang tenang. Mana lanang ya kawamuna ala nisa. Jadi arijalu mesti statusnya kawamuna. Mafhum khulafa ya nak ra kawamuna ala nisa. Ya rapati rojul. Misalnya wong lanang kok numpang bojone, ya rapati. Wong sarate rojul iku kawamuna. Ya rasa tersinggung biasa. Ya, tapi itu memang cara Quran memotivasi kita. Lain disebut malam numakil. Ini eling-eling terus. Makanya cara Sidina Ali, wong lanang ku dono mangkelno ning musuh. Jadi ciri utama wong top iku ono mangkelno ning musuh. Musuh orang sampeyan kan turu lunak ngono, ndek dhuwit ngopi rokokan. Iku musuh ora sampeyan wis meneng. Karena pasti tidak pernah mikir kelanjutannya Islam. Ya ora mikir kompetisi menguasai dunia global. Globalin wae. Cara wong kafir harbi kok urip ning Indonesia peneliti iku seneng kok. Orang Islam tuh ngopi rokokan ning dalan. Kadang ono wedok gitu. Bariku mulai sesuk nangin nes. Ngono terus iku seneng. Karena ini pasti tidak kompetitif. Dijang rebut dunia rapati Islam. Itu tidak tipikal orang Islam petarung. Ciri utama kebenaran adalah musuh rokoh itu rasa senang. Walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal musyrikun. Wong musuh itu ora seneng. Jadi kalau kowe goblok, kenapa wong goblok angel pinter? Kok syaratnya pinter udah ada maksiat. Goblok wis maksiat. Paham? Mergo dadekno ora makrifatullah. Padahal syarat yang pinter kudu maksiatnya dihilangi, berarti gobloknya dihilangi. Padahal kan ora gampang. Karena tadi, jadi ciri utama kebenaran itu
Napa lahirnya Nabi Maulidun kana fi toliil kufri wa balun alaihim wa wabal. Satu kelahiran sing dadi bencana bagi kelangsungan kekafiran. Jadi teori-teori kekafiran runtuh sausé lahir napa? Kanjeng Nabi. Nanti Maulidun kana fi toliil kufri wa balun alaihim wa wabal. Sing kok nyanyian dari wa balun iki. Waduh ora karepe bengak-bengori wa balun. Tapi itu satu filosofi. Makanya di surat Fatah, sahabat itu siapa? Sahabat itu adalah liyalidho bihimul kufar. Sauri itu sahabat itu bikin musuh itu jadi muring-muring. Wah itu mana nih? Kok orang biar? Kanjeng Nabi wafat. Diganti Abu Bakar cakap mimpin, Umar cakap mimpin. Wanane itu nak bengi itu udah rukuk udah sujud. Boleh ridhanya Allah. Masyhur sifatnya sahabat. Batu ruhbanan nak bengi itu kaya pendeta. Sungkeman yang pangeran sujud tahajud jika ta'alluqun bi Allah. Wa asbahu fursanan nak rino cakap jadi panglima perang. Sampai numpak jarane ra iso. Jadi gak lanang maksudnya. Ya maksudnya aku tuh jadi ekstremis buatan. Maksudnya ya sesuai zamannya. Misalnya di alam demokrasi yo petarung merebut kekuasaan. Paling gak itu nyatane yo Jakarta ora dipin Ahok kan wis menang. Ngomong Islam Jakarta kok cemen kok iku ya kalah. Jadi sesuai zamannya, tapi jelas itu petarung. Petarung sehingga nanti itu wong musuh rokok itu rasanya. Wong dipengaruh musuh rasanya, wong dipangkat musuh rasanya. Musuh melarat, sewabar, cerdas ya musuh gak seneng. Mane kecukupan jadi wartawan mbok arani haram yang kok sih. Dalam hal mungkin mengunggah foto-foto porno yang haram, tapi wartawan yo ono barokah. Karena dia di komunitas internasional sehingga mereka tahu mana yang ada kristenisasi, mana yang Islam dibully, Islam dicaci maki, Islam. Coba kalau seperti Rohingya itu nggak disiarkan media massa, mungkin nggak ada pertolongan internasional ketika Muslim Rohingya diguyur. Iku jasane wong sing wiridan ta wartawan. Wartawan kadang wiridan kuwi ora bener. Pasti ora di jasa ning bab iku, napa? Dan itu mesti ada sentimen iman. Mereka sampai menviralkan itu ada sentimen iman. Sentimen. Sing wiridan iku sing teng aku dhewe swarga, enggak ada wong liya. Makanya banyak orang khusyuk ya dikritik pangeran. Sampai Kanjeng Nabi ngritik, kadang Kanjeng Nabi nak ngritik terus dikritik sampai daula ruhbaniyata fil Islam, ruhbaniyatu ummati al-jihad. Men wiridan tengok-tengok koyo pendeta, kono kudu di mental larung. Ya maksudnya orang kok masalah wiridane terus pasipe terus enggak ngambil peran dalam ilahi kalimat la ora kok masalah wiridan. Terus kowe gedeng wiridan. Oke ora ape opo kowe. Ora jelas ya ora. Wiridan ora manfaat Islam. Orang proposal lah. Karena wae pilpres wae rezeki akeh. Mungkin gambar ndak 1 juta labure 2 juta. Iku kelakuane wong pinter tau wong tomat. Tomat. Ya wong tomat pinter. Wong iso golek dhuwit berarti wong pinter. Jadi eling-eling. Mulane kula pesen teng jenengan, kowe aja geman ra duwe akses ning kota. Kota iku tetep ana apike. Senajan tonggon maksiat, iki kota iku ana apike. Sehingga gak ana nabi kecuali wong kota. Kabeh nabi ku wong kota. Ditung pira kembal pura wong desa iki ana eleke. Sawangane ora maksiat, wong desa kan bonak ora maksiat. Tapi ana eleke, cara Islam dibuli ora roh. Wong Islam dijajah 350 tahun mek Londo. Wong desa-desa ora ngundang Belanda ya tuwa. Wong dijajah kok mesti jajah muni. Wah. Iku kabeh pahlawan iku kota. Mergo sing duwe selera. Zaman iku Bung Hatta iku wis pinter sampai sekolahane Belanda. Gawe komunitas mahasiswa sing supaya mempengaruhi parlemen Belanda menyalahkan invasi teng Indonesia. Dadi wong tau pelajar. Lan kula niku ora ngarang mboten kerja teng Jogja teng Jakarta, bukan karena uang. Kula ora seneng duit. Tapi tadi, nanti kamu kehilangan energi selera kota, ahlul hador. Ahlul hadorah maknanya yang hadir di semua peristiwa. Sehingga dia tahu. Desa itu orang, sampai Nabi nak nanya desa itu, ya tabiun adnabal bakor. Penggawaannya menututi. Dan Nabi itu dikritik sama Nabi. Sama nak ceritanya sekian kelebihan orang kota, coba. Barokahnya orang kota tahu bahwa Israel itu menginvasi Palestina.
semua diciptakan satu komunitas pengertian. Ojo geman nompo Israel, ono duta besar di Indonesia. Mulai Pak Karno sampai Pak Harto nggak pernah kebayang pemerintahan Indonesia bikin duta besar Israel. Itu baru kayak wong kota, coronotan di demo besar-besar. Cuma mungkin kita beda dalam pakai bendera apa saat kita demo. Mungkin kita debat. Karena kita inginnya bendera itu, yang satu inginnya itu. Tapi ini masalah antinya kedutaan Israel. Itu jadi konsensus nasional. Yang barukannya diberitakan terus. Padahal di desa-desa orang urusan orang Israel ya raro. Nah ini jenis sebenarnya wong kota Nabi zaman Sugeng disebut ahlul hadir, orang yang hadir di semua peristiwa. Disebut ahlul hadir. Lalu kalau betul sombong, kalau berkali-kali datang di Jakarta, beberapa saya punya komunitas di Jakarta. Cuma saya tidak tukang demo saja, tapi saya punya komunitas orang-orang yang karena tadi coba Islam di Rohingya, Islam di Patani. Saya pernah ke Thailand, terus Islam di Palestina. Itu kalau tidak orang kota tidak tahu. Kalau tidak orang kota tidak tahu. Sehingga tahu-tahu misalnya ada orang Israel. Sampai perdebatan di kota itu gini Gus Sofi, ini kisah nyata. Setelah ada delegasi ke Israel, ternyata Israel itu baik dengan Indonesia. Pernah ada wacana Israel silahkan bikin kedutaan Indonesia di Palestina. Pernah baik gitu Israel. Tapi beberapa pakar Islam mengatakan jangan. Mesti kok jaluk wis tak kei. Aku yo kei. Wah itu kalau iya celokot kan. Karena kebaikan ini pasti ada imbal. Dan itu sering terjadi di komunitas internasional. Ya di komunitas apa? Kasusnya kayak Jordan. Jordan itu punya kedutaan Israel. Saya pernah ke Jordan. Visa saya ke Israel itu pakai visa Jordan. Yo nabi Jordan, wong negara itu kuat. Nah Indonesia ragu. Jordan itu punya hubungan diplomatik dengan Israel. Jadi ada pesawat penerbangan dari Jordan ke Tel Aviv ke Israel karena ke ibu kota. Ulama-ulama Jordan saya tanya, kenapa Anda membolehkan itu? Jawabannya, itu satu-satunya cara merupakan Masjid Aqsa. Karena Masjid Aqsa itu karena Palestina ada diakui dunia, makanya diakui hanya Jordan. Itu di pemerintahan Israel ditulis Hadal Masjid di Imarati Mamlakati Urdun. Ini masjid di bawah takmir naungan pemerintahan Jordan. Itu kan sudah percaturan yang jelimet. Tapi tagi-tagi yang tahu itu ahlul hadar. Ya, saya ulang lagi, yang tahu itu ahlul hadar. Sehingga Indonesia itu meskipun tidak negara Islam, tapi kayak tidak mungkin Israel punya kedutaan di Indonesia. Ya baru kan orang, wong desa coba. Sampai ini ada anak nuso. Ini kadang tahu mondok, no? Karena tahu mondok, harus terus kegiatan. Lo ada tahu mondok, gue wali sewing alor gitu. Tapi nggak dikepeka. Terus ahlul hadar lagi bukti gini. Saya itu punya teman banyak dokter, pegawai negeri. Itu kalau cerita saya, Gus saya ini dokter, PNS, sehingga saya ini orang yang bisa ngerawat masjid di Papua, di NTT, karena saya ada dicurigai, sehingga mereka sebagian gajinya disumbangkan di masjid, di musola di Papua, di NTT, karena mereka pegawai negeri. Sementara kena kiai langsung rawat sing ngundang subuh, nempel orang mulut dan. Tapi kalau pegawai negeri karena ditugaskan kan sampai sana, dan karena dia membawa Islam ini urip ning ati ini akhirnya melok bantu. Makanya kadang agama itu ora perlu dititipno kiai, kadang luwih apik dititipno PNS. Itu pangeran, iki ora usah protes. Ya kiai ono fungsine dhewe. Kok wae pidato, ya ono fungsine. So fungsi gua awake ya gua Islam macam-macam. Tapi ya ono fungsi. Tapi yang jelas ini cerita. Sing iso ngono iku lagi-lagi ahlul hadar. Apa? Sehingga gak ada nabi kecuali orang kota. Karena orang kota itu yang menguasai kompetisi. Lah aku yakin umpama wong desa kabeh ora ngarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diketahui nanti ini nabi. Iki baca bakas alam ya ora apa. Baru kayak wong kafir Mekah itu kantor pelajar. Jadi zaman dulu dagangan lintas inter. Jadi ngerti gosip-gosip agama. Ternyata agama paling keren Yahudi Nasrani. Orang agama paling keren Yahudi Nasrani takok. Orang paling pinter sapa? Ternyata roh ibu Bukairo ditakoni. Agama sing bener iku apa? Jadi roh ibu Bukairo jujur. Ya Kristen sing asli kaya aku ngene jare Bukairo. Tapi kira perlu golek agama Kristen. Lah piye? Sok mben nabi paling bener ning daerahmu. Lha iku cara wong desa ora ono.
Wong desa dadi TKI mulai untuk duwe wis serang arah mikir isu-isu. Isu internasional. Enggak ngarep. Makanya ana alam ya roh. Napa? Awalam yasiru, afalam yasiru. Kudu ana mlakune ning. Karena nanti ada dialog internasional. Makanya wong iki kudu hubungan be wong kota. Saya itu banyak punya kenalan orang kota. Mulai yang pemain sampai wong bingung, sampai frustasi macam-macam. Tapi yang penting ku wong kota. Kalau ndak ya secara fisik mungkin wong desa tapi utek kota. Karena ini yang disebut ahlul hadar, napa? Dan Quran dalam sebagian besarnya itu bergantung ahlul hadar. Dalam masalah iktibar, napa? Iktibar itu awalam yaro, afalam yaro, awalam yasiru, afalam yasiru. Ada perjalanannya. Sehingga Nabi Muhammad diketahui Nabi ya barokah pedagang-pedagang Arab yang berkunjung ke napa? Syam. Akhirnya ketemu Rohibu Buhaira. Ketemu macam-macam komunitas Islam internasional termasuk Abu Sufyan. Abu Sufyan pertama roh Nabi itu dialeknya luar biasa. Abu Sufyan itu presiden Mekah. Orang tahu semua Abu Sufyan itu presiden Mekah. Sehingga ketika Sayyidina Ali konflik Muawiyah, sahabatlah banyak bela Muawiyah bukan karena nganggep Ali tidak benar dah. Sayyidina Ali bakatnya ulama. Sehingga orang kalau negarawan ya dipilih Muawiyah sana ya Abi Sufyan sana ya presiden. Jadi ketika sahabat yang milih Muawiyah jangan kira karena membenarkan Muawiyah itu enggak, karena dianggap jenengannya sing pejabat Ali ben tetep ulama. Sehingga Muawiyah sing musuhan niku yo nek takok hukum tembek Sidina Ali masyhur. Muawiyah ku dadi Amirul Mukminin ning Syam. Ditakoki wandu niku hukume sepundi ora iso, umpamane dene presiden kok bakal soke. Yang presiden kok kon wudu ya bingung. Ya maksudnya dilatih ulama, dilatih ulama. Ini calon presiden ora iso wudu. Ya mulai dhisik wudu tugasé ulama, nek ora iso ya salah ulama. Kok malah ulama nyalah, nek ora iso ya salah ulama. Berarti nek nyalahno awake dhewe, nek iso ya salah ulama. Geneman ngono kok aneh. Presiden kok kon latihan wudu ya ora tugase. Sesuk dites ngimami yo. Tugasnya ulama. Mulai dhisik Amirul Mukminin ora tau didik. Umar kurang tope sahabate Kanjeng Nabi, kurang tope. Sekarwan alim alamah ya hafal Quran. Iku wae coba dadi Amirul Mukminin ora tau dadi imam. Masyhur sing imame Ubay bin Ka'ab ne makmum. Biasa lah kula kecelok wong alim ya biasa makmum. Sing ambisi imam kowe-kowe. Biasa dhisik sahabat alim dadi makmum. Malah saya kayak tes tesan presiden itu latihan jadi apa? Bangun lomba. Lho Kanjeng Nabi tope ngono tau dimami Abdurrahman bin Auf nganti tuntas. Abu Bakar ra sukses nih, bareng roh Nabi rawuh mundur. Satu-satunya sahabat sing sukses Abdurrahman bin Auf. Ngerti ana Nabi diterusno. Ditakoki, kok terus ben tau ngimami wong paling santai. Masyhur ning ilmu hadis. Walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad apa? Walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Kanjeng Nabi rong tahu salat dadi makmum sukses nganti salam, kecuali ning gurine Abdurrahman bin Auf. Ini tahu ngimami. Kanjeng Nabi. Oh, keren deh. Abu Bakar wis tengah-tengah salat milih mundur. Abdurrahman Auf terusno. Cara kowe aku yakin mau terus. Sekali-kali loh. Nah ini penting saudara. Andai kan tidak ada orang kota itu tidak ada yang tahu kalau Nabi Muhammad itu Nabi. Sama tak cerita nih sekian cerita ini semuanya orang kota. Zaman Abdul Muttalib, napa? Abdul Muttalib ambaikan itu. Jadi ini bakas alam yaro, napa? Alam yaro. Nah ini akhir surat Rohat tambah surat Ibrahim ini sampai napa? Allah ngelingno penduduk Mekah ini mukti inam awal terus apa makan daun fil ardi malak war salah sama terus sebutin ini mukti inam mukti ini urusin tadi saat terusnya nih guys terus pulau terang lagi Abi Sufyan ini sing cerita Abi Sufyan itu anaknya dia anak sini Muawiyah dia anak sini Muawiyah tapi ini Abi Sufyan ini dereng sinten Abi Sufyan itu dia kanca akrab penguasa Romawi jenenge Hiraql cara wong awam darani Heraklius Hiraql Hiraql niku tiang Romawi, sajane ya ora Romawi. Samriyen dalam cengkraman Romawi. Jadi sampean anggere ana kata Rom ning Quran ning hadis maksude ku Syam. Mboten Romawi Italia Vatikan niku mboten.
Ya paham ya. Ora mbok anggap iku ono AS Roma bareng mboten. Jadi anggap kita utlikor rum ning Quran maknane apa? Syam. Sing zaman iku dalam cekraman Roma. Lan disebut ulibatur rum fi adna. Itu ora kok bakas Italia, bakas napa? Bakas napa? Syam. Syam yang zaman itu dalam cengkraman apa? Roma. Niku Abi Sufyan karena presiden. Ini kan presiden yang kunjungan antar negara. Singkat cerita itu, Abu Sufyan itu Kanjeng Nabi pernah ponaan misalnya. Ya misalnya Nabi Duan pun pernah ponaan. Itu mawon Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Itu berarti Muhammad. Terus sama baliklah apa Allah, tapi ya coba beda tuh bulat Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nah Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Syamsin. Lah Abdi Syamsin ini dulur kandungnya Hashim. Terus di dulurnya jadi Muthalib. Orang Abdul Muthalib. Lah Muthalib ini saya akhirnya ngelihatan Imam Syafi'i. Nah Imam Syafi'i ini kita baca Al-Muthalib ya, no? Ini buatan dari kata Abdul Muthalib tok no. Intinya buyutnya Nabi itu di dulur papa. Jadi Hashim, Abdul Syamsin, terus Muthalib, terus wonten sing li napa liab tapi beda jenenge Naufal, napa? Naufal. Anak Bani Naufal, Bani Abdi Syamsin. Bani Abdi Syamsin ini sing anak Umayyah akhirnya jadi Bani Umayyah. Nah Abdi Syamsin nambah Hashim selawase musuhan. Zaman cilik mulai lahir terus musuhan. Mana anak turun yang musuhan? Akhirnya Ali versus Muawiyah. Mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib bin Hashim. Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Syamsin. Bin Saman Rasulullah. Itu ya harus modern banget. Jadi nak dolanan harus ke Palestina atau mengsambungkan Lebanon, Syria, Jordan, Palestina, Israel, akhirnya itu. Jadi sudah sekitar 5 negara. Kalau itu ya kena, pokoknya cara orang akeh termasuk. Singkat cerita itu, Heraklius itu yuk rumu. Ono wong ngaku nabi ini Mekah yuk rumu. Mekah itu umil kuro. Akhirnya dia takut. Sesuai referensinya dia, jangan-jangan tuh Nabi Al-Muntadhar, Nabi yang kita tunggu-tunggu. Singkat cerita dalam keraguan itu adalah dia tamu kepala negara jenis Abi Sufyan. Dia akhirnya takut. Siapa di antara kalian yang orang Arab? Saya. Terus masyhur dialeknya Hirot. Dan itu dibuka Imam Bukhari ketika ngarang Bukhari itu dimulai dengan Dalailun Nubuwah dan itu dialeknya Hiroklu sama Abi Sufyan. Itu hebat Imam Bukhari. Karena Imam Bukhari itu orang Uzbek itu melok Soviet. Imam Bukhari cara berpikir orang kayak santri, jadi modern. Nabi tenan nak diakoni musuh, jadi orang kayak kowe. Nah kowe kan pinter tenan nak diakoni santri. Iku waktu gare Tuhan pidato juk persetujuan ibu-ibu. Nggih Bu nggih. Itu masalah nak cara ilmu masalah. Mana cara Bukhari dekne iku golek dalil bahkan Dalailun Nubuwah Imam Bukhari bab kitab Batil Wahyu dimulai dialeke Hiroklu mek sinten? Abi Sufyan. Iku uniknya Imam sinten? Bukhari. Aman delok teng Bukhari ini kitab Batil Wahyu. Singkat cerita Abu Sufyan ditanya. Lalu orang yang ngaku nabi itu siapanya kamu? Masih saudara? Nasabnya piye nasabnya? Dia termasuk orang top, nasabnya orang baik. Ambek gue sering tukaran sering. Menang dia gentenan. Al harbu bainana sijal itu gentenan, imbang. Kadang ya nalu minna wa nalu minhu, kadang yang menang kita, kadang yang menang dia. Tahu dia bodoh istrinya jadi nabi, ra tahu. Jadi takane lucu, zaman ambek kowe tahu bodoh ni gak tahu, istrinya nabi lah atau bodoh ni. Bapaknya rojo tak? Gak, wong biasa gak rojo, wong soleh tapi ra rojo. Waduh sekian pertanyaan. Wes setelah dijawab secara jujur oleh Abi Sufyan dari Hiroklu terus, waduh, ibu tenan, wah ya Nabi tenan, wah Abi Sufyan kaget, wah sem jawabanku jebule untung no, karena Abi Sufyan masih belum Islam, mangklepol deh. Dia ini nggak ngira kalau semua efek jawabannya itu malah membuktikan Muhammad itu Nabi. Kamu tadi bilang bahwa dia punya nasab, betul, semua Nabi diutus min ansabi qaumi, pasti dari nasab terbaik. Kamu bilang dia ada anaknya raja. Kalau dia anaknya raja, akan saya komentari ya rojulun yatlubumul ka'abi. Ya wajar dia gawe aneh-aneh. Pancen minta dadi raja meneh kaya bapak.
Terus kowe muni pengikutnya duafa apa wong api ya, kayak muni duafa ya seterene Nabi pengikut pertama ya wong itu ora jelas. Karena ulama khasnya di murid gak jelas. Karena ulama orang satu jelas. Jadi wis khas napa? Ora iso di. Ono ulama kok ben di murid berdasi tok ora ulama. Wong mergawe. Ono ulama ben di murid sing berdasi tok sing eling tok ora ulama wong apa? Mergawe. Kayak duwe nang terus. Wis lah wong mergawe. Mergo kabeh nabi mesti dilihat kaume. Nabi Nuh piye? Sebutnya ma naraka illa basaran mutana wa ma naraka tabaka illal ladzina hum aradiluna badir. Aradil jama' aradil. Orang kowe ngaku nabi pengikut me aradiluna badir. Wong desa ngino gak jelas pendapatnya ora jelas. Ana kowe bangga di murid ra jelas kudu. Bangga. Kuwi napa? Nabi. Atau ya kiene ra jelas padha ra jelas. Terus ditakoki, lalu setelah dia iman, apa ada yang murtad? Air tadu ahadun. Sahtotan lidini ibadah anta khulafi. Apakah ada yang murtad? Jawab kamu tidak. Wa kadzalika iman, sinatu khalitu basyasatu wal. Begitulah iman. Kayak apa disiksanya tidak ada yang murtad. Karena Abu Sufyan tahu Bilal itu tidak murtad, Ammar Yasir itu tidak murtad meskipun kayak apa menemukan dalam Islam disiksa, dibully. Dari sekian pertanyaan itu semua mengarah wah itu Muhammad Rasulullah. Kalau saya ketemu dia, maka kakinya akan saya cuci. Waduh maksud, karena dia agak ngira kalau semua jawaban dia niatnya jujur itu menjadi referensinya. Artinya apa? Lagi-lagi itu orang kota. Waktu ruang, teng Medina juga sama. Pakar-pakar Yahudi itu setiap perang be kafir Mekah, ibu ini Bismi Muhammadinil Muntazir. Atas nama Nabi yang kita tunggu. Sampai orang-orang bedui-bedui sing wong Medina itu Muhammad itu sapa? Suatu saat krungu kabar jenenge Muhammad lahir di Mekah. Jare wong Ansor pinter. Allah yasbiqunana. Wong Yahudi aja sampai roh Muhammad itu tak di sini. Dadi wong Ansor yang tang jasa sampai wong Yahudi pertama krungu jenenge Muhammad itu kok wong Yahudi. Tapi bareng krungu digoleki dhewe wong Yahudi ra dijak. Itu jadi peristiwa Aqabah ula, Aqabah Sania. Rumah samu Ansor golek Nabi ku blank mboten blank. Ada pengetahuan dari orang Yahudi. Sama delok teng semua kitab sirah. Inna ikhwanana al-Yahudin cek nyebut ikhwanan. Iku sapa kan? Dan kita harus siap mendengar keterangan saya ini, kamu harus siap. Ojo PPK jadi Islam ekstrem terus anti sejarah ini tidak boleh. Quran pun ngakui ini disebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Mereka yang tahu kitab itu kenal Muhammad sebagaimana mereka mengenali anak mereka sendiri. Waktu wong Ansor bareng rono ketemu Muhammad persis sifat yang diomongkan orang Yahudi. Yahudi itu terus iman. Yahudi ra dijak. Ya ora ngerti apa dijak terus gelem ora ya ora jelas. Tapi wong Ansor ku ya semua saya naik dhewe wae gitu terus. Selonong ngono. Tapi wong Ansor sing mara Mekah itu wong pinter. Rata-rata orang hador. Orang hador itu orang terpelajar. Sehingga ketika Aqabah ula, itu dungono nak santri lugu iki ya ana goblok. Ya ana dosane ora terima goblok dosane. Lugu iku ya ana dosane. Wong-wong Ansor Aqabah ula itu ketika harus dibiat Nabi Islam, terus Nabi karena disakiti di Mekah. Nabi menawarkan diri. Mayu ini falahul jannah, sing rumataku falahul jannah. Tapi jare wong Ansor pinter. Tapi jangan sekarang ya Rasulullah. Kalau jenengan tak bawa sekarang riskan. No, kita ini belum kuat. Kita hanya orang 70. Karena menurut jenengan ngirim satu sahabat satu yang mengajari kita Quran. Singkat cerita dikirimlah Mus'ab bin Umar. Jeneng Mus'ab bin Umar. Sudah. Karena 70 ini orang-orang tokoh semua, nalar semua. Ya ora ono riwayat mereka rokokan ngalor gitu. Pemene WA-an ya ora ono riwayat. Pemene chattingan ora ono riwayat. Orang-orang baik. Orang-orang yang fokus ngurusin aku. Itu fama min darin min duril ansor illa fiha muslimun qari'un lil Qur'an. Sehingga dikondisikan enggak ada perumah di Madinah kecuali satu atau dua, satu rumah pasti sudah ada yang muslim. Baru tahun kedua diparanin Nabi. Oke ya Rasulullah, enggak apa-apa sekarang Anda ke Madinah karena di sini tidak disambut baik ke Madinah.
Sebab itu sirine kena apa pas Nabi rawuh teng Madinah pertama rawuh sono tola al badru alaina min saniyatil wada karena mereka sudah Islam. Kowe ora tau takok kok disambut padahal Nabi urung dakwah. Lah mesti kayak kan iskal, lah ora bakat ngalim ngono ya ora iskal. Mesti kayak kan iskal kok iso. Nabi rawuh pertama ning Madinah langsung disambut tola al badru alaina. Lah ora bakat ngalim ya ora iskal. Ya biasa wae. Mesti kan iskal. Nabi urung dakwah rono kok di tola al badru iku sing Islamno sapa? Gak tau iskal kok. Muni barang lah tau iskal. Serata wong ra bakat alim serang ora iskal. Lalu kalau nak mau balik Jabutul Al Badri itu ya seneng, tapi kadang ya mangkel. Iku mau ora nabi. Tapi serapopo gue ngeleng-ngeleng nah. Yang jelas aja terus danga ke ibu piye-piye gue nyambut nabi. Jadi kita terlalu terhormat lah kalau itu dipakai nyambut. Mubal lagi. Serapopo. Jadi ulama waras satu. Mau sing nyambut ya ora paham ae. Tapi nak sing paham ojo ya. Masalahnya kan lagu sakral ya. Sakral. Wah iku wong wedok-wedok wong lanang sampai menek kentek. Mergo kepen aina Rasulullah aina Rasul. Karena enggak ada rumah ini. Makanya ini lagi-lagi pentingnya nalar. Orang Ansor tahun pertama enggak mau, enggak siap. Jangan ya Rasul, jangan tahun ini. Kita belum siap. Disiapkan sedemikian rupa, dikondisikan karena mereka adalah orang mualaf enggak tahu Islam. Kirim kita qari'ul Quran, faqihul fiqh. Nabi pesanin Musa begitu. Makanya ini pondok-pondok Quran juga peringatan. Nabi pesannya itu sebenarnya dua. Latihlah fikih dan bacaan Quran. Semua riwayat mengatakan dua, latihlah fikih dan sehingga Nabi tidak perlu noto tumakninahnya, noto sujudnya karena sudah dilatih Mus'ab bin Umair. Jadi sebenarnya dua, bukan hanya membaca Quran langsung fikih dan Quran. Makanya ya umul qauma aqra'uhum di kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa'af qahuhum ini satu paket. Barang Nabi tenan ke Madinah. Kuat langsung. Karena tokoh-tokoh yang ahlul hador, saya ulang lagi ahlul hador. Semuanya Islam. Karena mereka bilang ini Nabi yang betul. Kita-kita sebenarnya tetangga Yahudi yang dibicarakannya Nabi ini. Sehingga ketika orang Yahudi menolak kenabian Muhammad, orang Ansar sing melehno, lha aku roh iku mergo kowe kok malah wis. Iku piye maksudmu piye? Ya disebut falam maja'ahum ma'arafu kafaru. Padahal Quran jelas dawuh wa kanu min qablu yastafduna 'alal ladina kafaru. Sebelum itu mereka kalau istiftah maknanya mencari kemenangan, itu dienggo wasilah. Jadi wong Yahudi ya tahu wasilah kok wong NU paham ya. Lane wasilah ono sing ngritik, muga dhisik wong Yahudi sing nganggo wasilah. Nah, tapi sing ngritik ya padha dene ra iso ngaji. Padha ra iso ngajine bantah-bantahan iki. Wis biasa wae, cara kula biasa wae. Sing jelas wong Yahudi wis tahu wasilah. Tapi wong Yahudi ku keliru wasilahe bareng Nabi ono ora iman. Nah wong NU wong Islam bener ya wasilah ning Nabi, mbek Nabi ya napa? Iman. Ane dalile maulid paling kuat itu ya Abu Lahab. Terus saja wis kalah mbek bukti sampean delok teng kitab-kitab. Kulon gak ada kitab namanya Hujjatullah alal alam. Iki gak ada kitab Sayyid Muhammad Mafahim Yajibu. Satu masyhur. Satu-satunya dalil maulid paling orisinal ya Abu Lahab. Abu Lahab seneng pas lahirannya Kanjeng Nabi. Iku karuan kafir wae nak Senin diringano siksane. Bi hadisin sahihin utawane riwayat hadis sahih. Mau perkara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi seneng urun lho, syaratnya urun. Nantuk ora mesti ya. Misale acara maulid, masyarakat urun mubalike entuk tok, ora mesti. Mergo ora urun. Dadi kabeh riwayat itu sing urun. Kayak maulid teng mriki, kula kan urun. Ora udah mubalik, urun tenan. Kabeh riwayat itu sing kaya Abu Lahab urun merdekane Suwaibah al-Islamiyah. Terus hari itu dia ngamal sebanyak-banyak, gue seneng ponakane lahir. Nah itu terus Sayyid Muhammad, terus kitab, semua kitab termasuk kitab-kitab Habsiyah, siapa itu Habib Ali, itu mengulang-ulang. Masyhur Sayyid itu diulang-ulang oleh semua kitab, sama di delok tenggene kitab Habsiyah, kitab Habsiyah maksudnya. Kitab Sayyid Muhammad, kitab semua kitab lah yang tentang Maulid. Sampai mereka mengutip syair, "Idza kana hadza kafiran ja'a damuhu bitabat yadahu fil jahimi mukhallada." Terus ini kenapa harus doa?
ata annahu fi yaumil isnaini annahu yukhaffafu napa yukhaffafu anul adabu mergo bisururi li ahmada famadzannu bil abdilladzi kana terus umruhu pokoknya famadzannu bil abdi alladzi kana li surbi ahmada wa mata mu'mina. Pokoknya cerita kalau Abu Lahab yang kafir saja, yang kritiknya ada di Quran dengan ayat tabat yada. Jadi kritik kepada Abu Lahab itu mastur di Quran. Itu saja untuk berkait mahabbah neng maulidir Rasul. Apalagi orang yang hidupnya adalah mukmin, dan hidupnya selalu masruron bi ahmad. Sehingga terus karena dalil aulawiyah tadi, nah Abu Lahab saja bisa menerima syafaat ini pun hari Senin saja karena surur lil maulidin Ahmad, apalagi orang mau. Sehingga semenjak itu nggak ada konsensus lagi tentang kemungkinan maulid itu bid'ah. Karena tadi dalilnya, justru dalil Abu Lahab kok keren karena momennya saya ini sing wong kok nyoal ngene tok. Kulo nekani maulid Nabi wonge tatonan ra salat. Jek enteng Abu Lahab malah kafir. Kadang-kadang mau pikir kan kritik, ngomong nekani maulid tapi gara-gara rapate apa? Salat. Apa gunane maulid tapi ra salat? Abu Lahab malah. Mane dalil Abu Lahab seru loh. Soal ra salat yo ono hisabe dhewe kan ono hitung-hitungane dhewe. Soal pas bener yo ono hitung-hitungane dhewe. Pangeran kan wis pinter lah, apa kok arai. Kalau di konco Gus kurang ajar nih Jogja, tapi tangan-tangan nih banyak cek di sisa-sisa Gus, dia musuh ke. Tahu sakulan mergawe badi sak miliar, saking sugi. Kalau dah tak tapi Gus mergawe saya naik ide, tak tak kok menjadi Gus aturan ini. Udah Gus saya sudah bilang sama Allah, tenang ya Bapak. Bilang aja, aku itu nak duha semua ingka nak hobisan fatohir. Kalau rezeki saya tuh hobis fatohir. Dan trennya kayaknya disebadani Bapak. Karena saya ini pernah miskin, makduman sudah Pak Ujib dua, kolilan sekarang sudah fakasir. Jadi trennya ini sudah benar semua. Maka kalau mergawe saya ini hobisan, aku yakin juga sudah patoh. Karena trennya sudah. Ya kan dia pernah kolilan sudah fakasir. Nyatanya juga pernah tidak punya jadi dua. Berarti kan hobisan ya sudah. Ya, kecuali wong melarat Pak, kan gak ono bukti disembadani. Jadi, cangkem wae. Angel ngandani wong fasik turun lagi iku angel. Bani Israil. Lagu, Bani Israil ayo angel kan. Lagi gedeng Israil yo keliru. Iku putune Nabi. Mangsamu Bani Israil ku sapa? Israil jeneng lainnya Nabi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mangsamu Yakub. Ya Yakub dulur Yahuda, dulur Nabi Yusuf. Jadi Yakub itu dia anak Yahuda, paham ya? Jadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, oke malah parlan barang untuk tidur. Mulai disebut ya Bani. Ini kadang-kadang ini wangen. Mungkin wong nasab. Jadi agar orang Islam ngerti Quran jare laukana khairam masabakuna ilahi. Kok iso ilmu ke roh kok ora roh. Pantese sing roh sik wae. Lho ya kurang ajar. Padahal kono ora tau ngaji akhire ya ora roh. Tapi PDW ben nasab e. Mulane wong Yahudi ku ya sayang tekan Nabi, mak mantel lah yo sayang. Enggak di rumah tapi. Tekan Nabi ku wong jujur, kadang wong Yahudi ya dibener roh, wong jujur Nabi. Lalu Nabi takut. Nabi Muhammad Yahudi mangkel wae jenengan. Tapi tradisi Yahudi apa semua harus kita benci. Tapi jabe lah tuh sotibu malah katibu. Ki aja muni ya, aja muni ora, pokoke mbahno. Beberapa kali Nabi membenarkan masyhur. Sampeyan delok teng hadis Yaum Asyura. Nabi itu di Mekah enggak pernah puasa Asyura, bareng yang Madinah tangga-tanggane Yahudi yang ke tanggal 10 Asyura udah puasa. Nabi karena orang mukmin takok, cek takok Yahudi kok nak tanggal 10 puasa kenapa? Akhirnya takok, ya Yahudi kok mau nak puasa tanggal 10 kok. Pos, iki umur najawahu fihi Musa hari ini pas Allah nyelametno. Masyhur Nabi ketika nahnu ahaqqu bi Musa. Sing paling berhak ngurmati Musa itu aku. Nabi poso dan menyuruh sahabat do pos. Jadi tidak semua tradisi Yahudi itu disalahkan Nabi poso di tanggal pinten? 10. Lah Fatul Mu'in kuwatir nak wong mirip Yahudi. Terus akhirnya poso tanggal 9. Akhirnya 9 ben apa? 10. Sakjane nak songone ono hadise, tapi terus Mu'in di kesimpulan karena songo itu tujuane nyulayani wong
Yahudi nak kadung ra poso tanggal 9 kon poso tanggal 11. Ben tetep po. Ben tetep beda. Beda. Dadi nek wis kadung ra poso tanggal 9 kon poso tanggal 11. Ben tetep beda. Nah aku milih ra poso wis pernah kono ya poso aku ora berarti wis ra padha. Tapi wis kacau nek madhep kacau. Iku cara pikiran mungkin, tapi alhamdulillah saya itu sampai sekarang poso ku tanggal 10 tok. Saya jarang poso tanggal 9. Karena kalau poso ora pati kuat. Poso ku tanggal 10 tok. Untungnya mu'in itu enggak disetujui banyak ulama. Imam Syafi'i termasuk mengatakan enggak apa-apa puasa hanya tanggal 10. Piye-piye kita wong Islam, yo niate anut Nabi, ora anut Yahudi. Cara Imam Syafi'i sederhana. Jadi piye-piye kita ini wong Islam. Di balik malih tengah jiwa, jadi kudu ana awalam yaro, afalam yaro, kudu ana saikuna fil ardi, kudu ana mlaku-mlaku. Karena ini ayat-ayat yang ditinggalkan Allah itu berserakan di seluruh dunia. Karena kowe ra mlaku-mlaku iku ana ora pati percaya. Mulane disebut awalam yasiru napa fil ardi. Mun kula terus. Mulane sampai tenggene surat yang terkenal li ila fi quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-sha'i falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi eling-eling wae secara balaghah. Jadi makan lahum fil ardi bil quwati wasati. Kados kita disebut rijal sing diarani rijal tenan ya. Rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Lan aku tulhihim yo rapati napa? Rijal. Walau nazalna umpama nurono ingsun ali ka ing atase sira Muhammad kitaban ing siji kitab catetan maktuban ingkang ditulis fi qirtasin ing dalam siji kertas. Misale ditulis ning warokin tegese ning siji kertas kamak taroku kaya le jaluk sapa wong akeh bu ing ikilah alkitab fil qirtas. Jadi orang-orang kafir kan minta Muhammad kalau kamu betul nabi betul itu ada kertas yang ditandatangani pangeran terus digawa malaikat terus di situ ada maklumat kalau kamu nabi ya orang ajar tapi jadi ben jelas ono sertifikat ya. Jadi kayak Tuhan kan untuk sertifikat kok menang ya. Karena apa di lisensi ya balik. Motif Sama aja. Tapi syaratnya ora kok perkara Quran hadis ya, sementing loyal mek Pancasila mek udah mati mah ya. Apal Pancasila. Gak apal tuh ya. Jadi apalnya gue jawab tes dok. Tapi saya gigi apal nih, saya kan di 8 tahun nih, jadi apal nih ya. Apal saya apal. Bisa raya. Fala masuhu mongko gepok utawa nyekel langsung sapa kufarhu ing ikilah kirtos. Utawa ing kitab sing fi kirtos. Biaidim kelan tangan-tangane wong kafir. Lafat fala masuhu biaidim ablahul luweh baligh min ayanuhu tinimbang dawuh ayan. Jadi Allah ngendikane fala masuhu biaidim ora fa ayanuhu napa biaidim. Li anau ron sak temne dawuh fala masuhu biaidim anfaul luweh iso ngilangi li syaki maring kemaman. Lakola kene ngucap sapa alladzina kafaru in hada. Ora ana ta iki kuwi lasi kecuali sikir mungkin kang jelas. Eta anutan tegese gawe angel-angel, mesti gawe angel kuwi pancen rai-rai man wa inadan ya gawe rumah. Cara Jawa maknane angas. Sangel wong kafir ku kandhanane sangel. Jadi misale ana malaikat Jibril terus teko nggawa buku sing ana tanda tangane pangeran, mereka ngomong iku sihir, no. Dadi nek biasa-biasa aja wae jare ra ono kejutan. Nek ono kejutan jare sihir seru-seru. Mane kejogeman ngene. Ruwet-ruwet, dunia ngadiki wong kafir. Wa iridonas goyatun latif terus. Wes barno manusa. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar. Laula unsila alaihi. Tapi ngaten iki jenengan kula terangno, kula ndak ada kitab kata lah termasuk kitab kula niku Hujjatul Halal Alamin. Itu termasuk kitab yang dulu dipakai Habib Ali yang mengarang apa Simtud Durur itu di antara marojenya kitab itu. Tapi kitab itu nginduk sama kitabnya Imam Suyuti dan kitabnya Imam Saroni. Jadi kitab itu sendiri ya punya indukan. Memang semua kitab itu harus punya indukan karena nanti biar jadi sanad, biar jadi apa? Sanad. Itu begini. Oleh analisis gini, aneh kitab oleh analisis gini. Sebetulnya kata sihir itu wong kafir itu gak sadar, padahal itu madeg. Wong kafir itu wong goblok. Terus kadung goblok. Jadi goblok itu ya aneh. Wong goblok wae ya aneh. Jadi wong paling aneh intinya jeneng goblok. Jadi kepenginnya akeh tapi uteke ora cukup. Misalnya begini, orang-orang kafir kan muni niat Muhammad itu sahir, itu niatnya rak ngenyek.
Muhammad itu mau tukang sihir karena datang dengan suatu sing hebat. Akhirnya kebingungan, bingungnya itu ya saya ulang lagi, sing jenenge sihir itu kan spektakuler. Paham ya? Misalnya tampar dadi ula kan ya spektakuler. Misalnya bulan pecah gitu, spektakuler. Lah wong kafir ora sadar muni Muhammad itu tukang sihir. Lah kok iso daran tukang sihir? Wong aku roh bulan iso pecah nih Muhammad. Terus wong iso ngombe ning dijine Muhammad dadi war. Meskipun darani sihir itu tetep natijah itu luar biasa. Lah wong kafir ora sadar, akhirnya bareng dielingno. Kowe muni sihir berarti Muhammad luar biasa. Akhirnya dirubah. Nah, ono ora sihir wong edan nih. Barang wong edan perang mereka koordinasi sedemikian rupa nggo merangi Muhammad. Lah wong edan kok perangi. Karo ora mati ning dalan dadi bingung malah. Oh, itu wong kafir ku entek utek. Kok darani edan kok tak perangi. Lah merangi wong edan kok gegere ngono. Lah darani sihir berarti abil ujab. Jenenge sihir itu mendatangkan hal yang spektakuler. Terus dia nabi muni piye? Mulane ra iso mikir wong kafir. Mulane dinyek mbek surat Mudatsir. Innahu fakkara wa qaddara wa qutila kaifa qaddara tsumma qutila kaifa qaddara tsumma nazar. Dadi innahu satune Walid bin Mughirah, gamane Walid itu cuma kafir. Fakkara wa qaddara yo mikir. Wa qaddara ngira-ngira. Momentari Muhammad ku apike piye? Mergo kentekan pasal dorong Jawa kentekan pasal. Dadi Walid itu disewa wong kafir. Muhammad itu komentari dengan sesuatu sing dadekno wong ora anut Muhammad. Kentekan ya. Tak arani kadhib wong roh kafir nak Muhammad dhisik ora tau bodho iki. Tak arani tukang sihir berarti tidak ada dene spektakuler. Tak arani majrun. Lah mungkin waras kok bingung wong. Akhire innahu fakkar wa qaddar. Fakutila kaifa qaddar. Summa qutila kaifa qaddar. Summa nadar. Warang diangan-angan wis ora tok ada wali itu cerdas-cerdas yang Mekah. Summa abasa wa basar. Abasa iku merengut. Iya, kadung dibayar ora iso. Akhirnya tengah-tengah. In hadza illa sihrun yusar. Muhammad iso sihir tapi diwari wong. Iku tengah-tengah. Mergo ora iso dhewe kan berarti hebat. Dadi sihron sing yusar. Yusar itu diwarai ya mana cara Jawa. Dadi kamu mubang-mubang terus bar abasa. Summa adbaro wastak. Faqala in hadza illa sihrun yusar. Lah nak Nabi kowe itu kan gampang komentari. Cek itu komentari kan gua. Kon komentari ke sampe kan gampang. Saking akeh salah kan. Enggak usah mikir kan. Tahu langsung. Gua gampang. Misalnya kiai-kiai lah saiki kan yo akeh zamane pondok ditaksir. Wis masa lalune sakit. Wong menek kiai sing tau kuliah. Golekno sing tau dipacar kon komentar tuntas. Dhisik biasa gonceng aku nek saiki kiai. Apa meneh sing tau maklaran yo? Ah, jare kon, lho gua dhisik biasa bodoh liat. Tuntas. Tapi pangeran Nabi Allah yo ora ono sing bongkar niku. Lah nek Nabi enggak, Nabi musuhe wae kangelan, tapi komentari kangelan. Mulane ku sirine kena apa Nabi ku bangga dek urip di depan mereka dalam kesaksian mereka. Mulane Nabi nate bangga ngendikan faqat labis tu fikum umuram min qabri. Aku iku dadi nabi ora gedeknane, cok umurku 40 tahun. Aku 40 tahun ngawur kowe. Hal jarep tak alena ketiban ke tau roh aku bodoni. Lah ya Muhammad. Lah ke tau roh aku demenan yo ora. Lah kowe tau ora pacaran yo ora. Lah yo kowe ora percaya mbek aku alasan apa? Ya pengen ae Mas. Jadi makanya Nabi ku bangga muni faqat labis tu fikum umuram lengkop. Aku mbek kowe ngentekno umurku apa iku? Kowe ora kabeh atiku sapa? Bapakku jelas, mbahku jelas, perilakuku jelas, tradisiku jelas. Kurang apane? Lah nek kowe muni ngono wani. Wong nek zaman kocok modho lho iki sik ra buka kok ngene. Kok nek gurumu sing roh goblokmu. Kok nek keamanan sing nyekeli kowe zaman. Kira ngarawan iki ora sama siswa nambah masalah lho tambah karo-karo. Sing sitok wis muni aku tau dipak. Lho aku yo tak. Nyoro-nyoro.
Nah Nabi wani ngendikan faqad la bistufikum umran. Aku tahu awar kowe ra iso. Mulane kangelan ketika wong kafir nyewa wong sing ahli komentator kon komentari Kanjeng Nabi kangelan sampai innahu fakkar wa qaddar. Faqutila summa qutila kaifa qaddar summa nazar. Nadoro iki maknane yang ngenang dadi berfakar ora tok summa nazar. Akhire summa abasa basar. Jadi abasa itu maknane permut. Wa basar maknane. Terus summa adbaro faqala in hada illa sihr. Iku komentari sihron sihir yuk saru sing dipindah. Ya dekne iso tapi diwarai wong. Mau butuhe iku orang ngakoni. Makanya ketika Yusuf bin Ismail An-Nabhani sebetulnya orang kafir mengatakan sihir itu ikrar. Piye-piye makna dasari sihir itu mendatangkan suatu sing dahsyat. Paham ya? Sesuatu sing apa? Tentu kita tidak pernah berkeyakinan nabi sihir itu tidak, tentu tidak. Tapi ini kan orang kafir itu bakat ora bejo. Ngomentari sihir nguntungno nabi berarti mendatangkan suatu yang dahsyat. Tapi dadekno dene ra gelem iman mergo menuduh nabi sihir. Jadi kan gak entuk loro-lorone napa? Paham ya? Nggih. Lah anak nabi ini untung darani sihir minimal maknane darani hebat. Paham ya? Karena mendatangkan suatu yang spektakuler. Meskipun ya tentu kita tidak pernah yakin itu sihir. Tapi mereka darani sihir aslinya ikrar, no? Ikrar. Mun terus nah. Wa qalu laula unzila alaihi Jadi bener teori kula wae. Mulane wong kafir Mekah itu meskipun jahiliyah, tetap roh isu-isu internasional. Buktinya mereka iso komentar laula unzila alaihi malah. Mergo dekne roh nak jenenge nabi ning ndi kan dikawal malah malaikat. Dekne roh definisi nabi ku dikawal malaikat. Lah cara dadi nabi wong Jawa mesti lho nabi kok ora ono gerdune. Mergo roh ya nabi kok gak ndek primbon. Mesti nyekel presogo sastra. Mesti kok. Mergo pikirane wong jaduk ku ya sing nggawa kolong munyeng nggawa. Lah tapi wong Mekah iku duwe komunitas internasional. Mereka sering kumpul wong Yahudi wong Nas. Mereka kan ngerti definisi nabi ku sing dikawal malaikat. Tapi malaikate kok ora ketok. Mulane dene takok, laula unzila alaihi malak. Paham ya? Jadi balik-balik ahlul hadar napa? Ahlul hadar. Jadi ada percaturan internasional. Tetap zaman itu sudah ada percaturan internasional. Kayak iso gak. Lan kula tambah yakin nek nabi ku nabi akhir zaman, nek nabi sayyidul anbiya napa? Wal mursalin. Wong tambah ngalim tambah yakin karena tadi andai kan Nabi itu kok nyuwun sewu sugeng zaman Nabi Adam, ora iso dadi Sayyidul Anbiya. Karena perangkat untuk ngakui Nabi Sayyidul Anbiya itu kurang. Paham ya? Yeah. Karena untuk dikatakan Nabi itu butuh sekian perangkat, semua itu mukaddimah. Makanya ada Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, semuanya ini mukaddimah untuk ditutup dengan Sayyidul Anbiya. Karena kalau tidak bisa. Lalu kalau bola-balai matur santri-santri ini rumah nonton awas ya nggak salah. Ada ayat yang aneh, tak pikir. Akhirnya kula roh jawaban. Ini ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid. Sombenu Nabi Nuh ditakoki pangeran ngene, "Nuh kowe tenan nak wis dakwahi ning kaum empun Gusti. Kowe wis tenan dadi nabi wis nyampe nempun. Seksim sapa? Muhammad. Kabeh muni Rasulullah Muhammad. Nabi Idris yo muni Muhammad. Semua nabi ditakoki seksim sapa? Muhammad. Umatnya yang ngono, seksine nak kue anut Nabi Nuh sapa? Seksiku umatnya Muhammad. Padahal kita yang sekarang kan gak roh kelakuane umatnya Nabi Nuh, sing iman. Ora roh, tapi dadi seksi. Niku kula pikir. Sampai kula untuk jawaban yang pangeran, kula beberapa kali istikharah dan saya juga baca di beberapa kitab. Karena tadi pangeran gawe kebenaran itu kadung ono sanad. Sanad bahasa lain itu silsilah, napa? Silsilah itu bahasa lainnya itu rantai. Mata-rantai. Ya, jadi mata rantai aja nono rantai deh tenan. Ini ruang tadi kalau contoh. Misalnya rantai itu kan ada halakoh. Satu apa? Halakoh. Apa? Lingkaran. Lingkaran ini misalnya paling atas itu Nabi Adam. Terus diletakin lagi lingkaran kedua. Misalnya Nabi Idris, belum Adam, Idris. Terus ketiga lingkarannya Nabi Nuh, belum Idris, belum Adam, Idris, Nuh pun Nabi Hud. Terus Soleh. Terus. Nah kalau lingkaran ini benar-benar kualitas bagus. Itu setelah lingkaran itu misalnya 25, misalnya Rasul yang wajib kita ketahui 25. Gampang saja, sampai bedol komisor. Sak kuat-kuatnya, bedol. Itu nanti yang enggak kuat pasti coplok. Nah yang enggak kuat itu berarti lingkaran yang tidak benar. Makanya nguji rantai itu sampai atas benar, ya karek didelok komisor. Dituarik komisor kok kuat semua.
Berarti semuanya benar. Lah Nabi itu lingkaran ngisor tapi paling indo karena ini yang menjadi tolok ukur mereka dakwah apa tidak. Makanya sanad ya begitu. Misalnya sanad itu gampang ya. Misalnya saya ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Zubair misalnya ngaji Mbah Fakih Mas Kemambang, Mbah Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas, Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar Sato, ngaji Sayyid Zaini, Dahlan, Sayyid Zaini, saya ngaji Sayyid Utsman Syekh Utsman Adil terus sampai Rasulullah. Misalnya begini, misalnya ya, saya Zaini Dahlan jelas macane lam tarodaman. Wong wedok ora genteng bisa. Murid-muridnya maca lam tarod. Lah era tuh diwaca lam tardiman. Terus murid itu aja maca lam tardiman, wong gurune maca lam tarod. Dadi kok diplek cong kowe mulai maca ngono kok Pak Tuh. Lah tuh gurumu maca iku pas wae ora ngaji. Nah, iki ambrol, terputusnya di situ. Maka ngukur sanad benar adalah rantai itu ukurannya kuat. Misalnya ada rantai jumlahnya 1000 mata rantai. Meskipun kamu nggak tahu rantai ini sampai pandangan, kamu tuarik saja. Nanti yang bedol mesti semua yang nggak kuat. Berarti rantai terakhir ini menjadi saksi rantai yang sebelumnya. Itu yang dimaksud kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Jadi bagaimana Muhammad kalau nanti semua rasul saya tanyakan saksinya dan kamulah yang sebagai saksi. Mulane Kanjeng Nabi ora mungkin kena hisab. Karena seksi ku ning dinggon ora kena. Sing seksi ora melok diadili wong seksi. Mulane sampeyan nak kiamat ku masyhur, nak kiamat ku Allah jejer Kanjeng Nabi, jejer Jibril, seksi ora melok kena hisab. Seksi kok malah kena hisab. Nah, la ulama sing wis maqam syuhada, makanya liyakunar rasul syahidan alaikum wa takunu syuhada 'alan nas. Ulama-ulama sing maqam syuhada iku yo ora melok kena hisab. Mulane kowe kudu sampai ila darujatis syuhada. Kelas panitia kiamat ora kok. Wes melok itu ngatur. Wah, itu hebat iku ora kena. Bisa. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi masyhur, Kanjeng Nabi kan di swarga pengirane ra gelem. Masyhur dengan hadis-hadis sapa. Kok kuwatir gak deha napa? Gak deha nyafaat. Sampai bareng wong paling gede paling apa disyafaati sampai malaikat adab komplain dengan Kanjeng Nabi. Muhammad Nabi atur ini aku gak untuk jatah. Mereka kali disyafaati. Matarok tali ghadu fi rabbika syai'an masyhur. Malaikat bagian adab kan yo seneng nutuki wong kan. Warang wong wali gendong wali ya meskipun suwene neraka wis ratusan tahun akhirnya disyafaati Kanjeng masyhur. Akhirnya malaikat itu komen matarok tali ghadu fi rabbika syai'an. Mati jatahku kok entek. Masyhur wala sofa yu'ti karabbuka fatardo. Nabi kan nate ngendikan fa wa la ardo wa wahidun ummati finnar. Jadi radhiya yardo ridon niku la yardo dan Nabi jawab la fa wa la ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya itu ra ridho asal satu saja dari umatku masih masuk neraka. Tentu maknanya umatul ijabah. Dan tentu ya suwinin rokok. Suwi-suwi lah tapi akhirnya malaikat yo bagian nyiksa sempat seneng. Mereka sendiri tutuki akeh. Sesuk dijupuki. Matarot tali ghadu fi rabbika andelok nek kitab Sayyid Muhammad kitab-kitab siapa. Ternyata malaikat sing bagian nyiksa kan dia enggak punya selera. Malaikat itu kan gak iso mikir. Bagian nyiksa ya kepingine nyiksa. Dadi nek ora ono korbane yo piye. Paham ya, jadi ben sampean iso ngaji ya. Jadi wong iku kudu ngerti ngono. Tapi lagi-lagi iki barokah ahlul hadar. Mulane wong kafir iso muni malak napa? Malak ku maknane apa malai? Malak. Ya karena tadi ada isu hadar. Mulane Nabi ku terkenal bahkan nak teng kitab-kitab Sirah Nabawiyah sekarang Ibnu Ishaq itu. Zaman Bani Hashim niku Bani Hashim iku wis ora wani lunga adoh mergo ngenteni Nabi. Padahal Hashim iki jadi putra Abdul Muthalib, jadi putra Abdullah. Niku wis krasa nak digawa Nabi. Yo aneh. Mulane tenggene berjanji napa? Sampai Ibnu terus karo Allah Taala napa wala balak. Dene wis krungu sumi afi sultin Nabi sallallahu alaihi wasallam karo Allah Taala wala balak. Jadi zaman Said Hasyim wis krungu nak putune iku maca tasbih. Ya seru nak jenenge Muhammad. Dadi aneh pangeran gawe Nabi Muhammad terus. Lah umpama ora ngono iku dekne lahir terus ngumumno dadi nabi yo kangelan.
Ora nemu kedimah, no? Lho nggih to, kaya Toha iso ngomongno dadi mubalek dhewe kan terkenal misalnya tau mondok Sangir, terus tahu latihan pidato ning RT RW. Terus wis kepayon rego 100 200 kan tetep ono mukadimah. Gak iso wong terjun bebas iku. Gak iso. Wis latihan sih. Wow. Benal mi awal mi aten. Gak iso. Terus ono apa kepuasan apa publik terus di apa maksudnya dipoleng ya. Boleh. Terus naik. Gak iso ndak. Jadi Nabi Muhammad itu ketika Mbah Hashim wis terus di tradisi kesalehan sama tak ceritanya Mekah lu nak haji di sunat mlebu tanah haram mimbabi bani Syaibah. Iku asmaul ini Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamd minta fisolusan. Tapi kayak kadang ngaji fikih wa yusanu dukhul mimbabi bani Syaibah apa? Bani Syaibah wong ndi? Nah iku jenenge Abdul Muthalib ku nama lainnya Syaibah. Jadi ya semua. Jadi pus gunjingan itu mulai di Mekah, di Madinah nanti. Mulai Salman Al Farisi pertama masuk Islam udah 45 pendeta, pinten? Dan semua mengatakan saya ini ingin ngaji. Yang benar agama itu apa? Jadi pendeta Nasrani sing bener karek aku tok iki. Bareng wong mati, sing ije asli ku wong daerah kene sampai 5. Terakhir yang 5 ini saiki ora perlu kowe golek pendeta. Ini Nasrani yang masih orisinil guys sebelum ada apa? Penyimpangan. Kowe saiki golek nabi sing lahire ku ning Mekah. Lah ciri utamane sepundi? Dikai sifat telu. Nah, pendetane ya lucu. Dia menerima hadiah tapi tidak menerima sedekah. Terus wabena katifai khotamun nubuwah. Rai padha-padha aneh, padha-padha nampa. Dadi nabi ku nak gawe sandi pengiran nggih sandi ku ya lucu. Misale Toha tak kei dhuwit 100.000. Kan ya podo-podo nampa dhuwit, cek sedekah pun hadiah kan sama-sama natijahe kan nampa. Nggih. Singkat cerita Salman Al Farisi itu kerja di Madinah. Carane ya sembunyi-sembunyi deh. Ketemu, ya Muhammad kamu ini umatnya banyak, kamu kan butuh uang, ini tak sedekoi. Disedekoi ada makanan. Kata Nabi, sahabatku ini makanan kamu makan semua ini ada sedekah. Walam yamussa syai'an, kata Salman Al Farisi, Nabi enggak menyentuh sama sekali. Terus dari Salman Al-Farisi hadhihi wahidah ini satu alamat. Terus sekian hari lagi dia kerja ya Muhammad hadhihi hadiyatun laka ini hadiah untuk kamu. Nabi ikut makan. Hadhihi saniyah ini alamat kedua. Dia bingung ya tapi naruh gegere Nabi piye wong kelabinan terus. Sampai kowe biasa blotor kan. Padahal alamat ketiga itu mau udah mau kudu Nabi pas ora pakai. Iya pakai baju. Istilah pangeran. Nabi mas mau wudu atau apa itu. Ana kumu dari komisi itu adalah roh sesat. Awal Nabi itu akhirnya diberden. Yusdalalah. Akhirnya Salman menyaksikan khotamun nubuwah. Terus dia iman. Makanya dia iman pertama langsung pinter nih, langsung papan atas. Jadi ya karena dia pengetahuannya sebelum Islam luar biasa. Nah di sini ini ada jenis khiyarukum fil jahiliyati, khiyarukum idza faqulu. Ya, jadi kalau zaman jahiliyah itu kok sudah orang pilihan, sekali masuk Islam ya orang pilihan karena dia sudah terpelajar. Mereka Islam itu ora kok blank, ora kok gratisan blank itu. Wah ini kuat sekali, makanya Salman pertama kali Islam langsung jadi ashabi syura, orang-orang yang dimintai pendapatnya oleh Rasulullah. Termasuk ide Khandaq itu idenya sini sama. Jadi ini beda sekali. Lagi-lagi ini barokahnya Khador. Kenapa? Jadi ada komunitas internasional zaman itu sing wis gunjingno Nabi akhir termasuk inti cerita Nabi An Yasar bin Atha an Kabil akhbar qala alamani abi tarata ila sifron wahidan kana yaqtimu wa yadkhuluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fihi nabiyyun yakhruju akhirat zaman maulidu di Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultan jenenge Kabul Akbar ya rada kurang ajar. Dekne iku menangi Kanjeng Nabi. Sakabul Akbar menangi Kanjeng Nabi tapi gak gelem iman. Iku repote ilmuwan. Mergo kitab sing diwaca iku rong khatam. Yaiku Maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah. Dekne wis roh menangi Kanjeng Nabi ge Mansur. Nabi lahir ning Mekah, cah iki bener lahir ning Mekah. Hijrah ning Madinah wis. Tapi wa sultanu Bisam, pusat pemerintahnya itu di Syam. Syam itu Syria. Tapi kok amen ning Madinah wae kok. Ning kene-kene wae kok ora. Dadi dekne mau Islam. Masyhur ning. Karena kitab yang dibaca adalah definisi yang jenis itu. Kalau Salman Al Farisi kan jenis tadi. Yak baru dia wala balus sedekah.
Singkat cerita Ka'bul Akbar lalah Muammar gitu. Nabi wafat ganti Abu Bakar terus diganti Umar. Singkat cerita dekne menangi runtuhnya pemerintahan Madinah digawa Muawiyah pindah ke putih Syam. Jadi dekne menangi Syam ditalono Umar. Jadi Umar itu nalono Syam niku Ka'bul Akbar ijo urip. Umar wis mulai gawe Syam maju sedemikian rupa. Wa sultanu terus Islam. Bareng takut Umar. Lah kok kowe Islam lagi kurang sitok mergo zaman. Dadi nabi nganti kapundhut ku dhekne orang Islam. Mergo ora ngono pemerintahan Islam ning. Mane dhekne Islami ngenteni Umar. Bareng Umar nak lono sambil tenang jebule. Dhekne lagi nopo? Islam. Tapi Ka'bul Akbar itu jadi figur sing luar biasa. Akhirnya Ka'bul Akbar ini juga sing setiap kali ana Quran rano Taurat iku sing dienggo ngaji Umar. Masyhur. Umar nak bab Taurat ngaji sinten? Ka'bul Akbar. Masyhur ketika Umar tanya, "Ya Ka'bul Akbar kok iso ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna." Kok iso kowe kenal Muhammad kowe kenal anakmu dhewe? Ya iya, ngaku ro sifate ku detek. Mulai fisiknya, kelahirannya, tahun kelahirannya detek. Lah anak-anakku, mbok bojoku nggawa penumpang ta ora ya? Masyhur. Wala adri mataf alun nisa. Malah anak bojoku iku anake mbok. Masyhur. Lah itu andai kan tidak ada orang kayak Ka'bul Akbar mungkin kita tidak pernah tahu mana nih ayat. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Ka'bul Akbar karena dia mantan apa? Mane al-hadis susani an Yasar bin Atha angkabil Akbar qala alamane abitoro ta ila sifron wahidan. Jadi bapak ya dlotok dadi orang kabeh diulangno kecuali sak lembar didelikno. Jadi mung bukti ku wis pinter. Didelik. Nah dhisik orang iso digandakno ning YouTube. Delikno bareng bapak mati dibuka. Ternyata itu ada kriteria nabi akhir. Nah dekne menangi Mauridu di Mekah, wa hijratul fil Madinah. Tapi orang menangi Basul Tonu besar. Kok sampai ijek Romawi. Warung Romawi ditaklono Sayyidina Umar jadi pusat Islam dekne masuk Islam. Mulane aslama fi khilafati sinten? Umar. Mane dhewe bangun bola-balik dawuh, mane kowe ra cocok Muawiyah lah. Tapi piye-piye Muawiyah sing pimpin Syam, termasuk alamat Islam bener nek wis kok. Syam piye di antara definisine wa sultanu bisa. Lagi-lagi ku barokah Syiah. Napa barokah napa? Syiah. Mane ana afalam ya ro napa? Awalam ya ro. Awalam numakkillahum haraman amina wa yatakhattafun nasu napa? Min hauli. Jadi wong-wong Arab ora tenan. Ternyata daerah lain itu gak aman. Pak aku neng kene aman, jadi dadekno Islam. Wa qalu laula unzila alaihi malak yusaddiquhu kang bener sapa malaikat utawa hu ing Muhammad. Nggih matane jek Muhammad wong dekne urung-urung ngakone nek Rasulullah. Toh walau anzalna umpama nurono ingsun malakan ing malaikat kamak tarohu kaya le njaluk sapa wong kafir, falam mukminu mung ora padha iman sapa para kafir Mekah. Laku dial amr yektine dadi diputusno walam urusan. Imam Suyuti urun bihalagi kelan merusak mereka. Mergo wau, kalau mereka didatangi malaikat, pasti urusan mereka selesai. Lha urusan apa kan? Pasti urusan mereka dirusak. Makanya ditambah Imam Suyuti napa bihalagi. Sumala yang guruna mongkon oleh ora dikai tempo sapa wong akeh. Ayum haluna tegese ora dikai tempo sapa wong akeh. Ana kiye semono yumhalun sami yumhalun to yumhalun. Kata segini Quran famahilil kafirina amhilhum waida. Jadi kalau amhilhum ya yumhalun, kalau mahil ya yumhalun. Li taubatin krana tobat au maghfiratun to ngeke alasan kaadatillah kaya adati Allah. Siman ing dalem wong kodam kang sedurunge kafir Mekah. Min ihlakin sangke rusak man qoblahum inda wujudi muqtarafihim nalikane wujude sing digoleki mereka di dalam minu nalikane ora iman sapa akeh. Walau ja'alna wong gawe ingsun hu ing al munazzal ilaihi atau malakan sing munazzal ilaihi tak gawe malakan ing malaikat umpama tenan sing tak utus ku malaikat dawuhe pangeran ya laja'alna dene gawe ingsun hu ing malak ain malaka tak gawe rajulan ing bentuk wong lanang ala surati dengan saya gaya rajul lihat makanu supaya kongang sapa ngake min royati saking delok malak pangeran yo unik lho umpama njaluk malaikat tak turuti iku lah yo tak bentuk kaya wong biasa ya paham ya. Mereka nak pencen bentuk malaikat tenan, wah ya tutup bumi. Wong Jibril itu gede nih. Jibril itu ning bumi, itu sirahe nembus langit. Ya, terus menikah. Lah nek mlaku mama entek kabeh. Paham?
Lho ya masyhur, Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran niku nate nyuwun Jibril sesuai suratil lati khuliqa alaiha. Sesuai gambar asline fahusya alaihi. Tapi kan husya alaihi. Lah misalnya terus malaikat tenan kan mau udah mau kan. Pemenan nang nggone kitab pokok dakok iku labar. Iku sirahe malaikat itu segoro mek laut, segoro sak donya. Iku mbok sono ning sirahe malaikat itu ora netes blas. Lho gedene sepiro. Lah yo umpama malaikat sesuai wujudnya malaikat itu mesti ora kuat. Akhirnya mau tidak mau, akhirnya mau malaikat dibentuk manusia. Lah anak dibentuk manusia ngalami masalah yang sama. Mereka dianggap manusia. Jadi perkara tok. Ngadepi wong kafir. Kowe ngadepi bojo, repot. Misalnya gue jauh mobil, gue turuti mobil. Nah, terus di mobil terus rasa ngurang juta, masa gue mobil sangu 10.000. Akhirnya kombinasinya di mobil gue sangunya 2 juta. Nah, terus misalnya terus gue mobil sangu 2 juta terus kelambi pasar kan jurapan. Nah, akhirnya kelambi si rokok 700.000. Suwe-suwe lah gue sayune ngono Pak mobil juga bojone elek. Aduh. Mulai mempertimbangkan, so aku ayune ngene Pak mobil bojoku elek. Jebule sing ape digenti. Ora perkara sing dievaluasi malah. Wah, aja turuti teman-teman bayar. Nanti evaluasi terakhir adalah Anda. Mesti kabeh kombinasi ya, Kombinasi. Ya misalnya numpak Honda sangu 10.000 kan wajar nggih mboten. Sangu sepeda tua sangu 20.000 kan. Misalnya numpak Innova anyar terus sangune 20.000 kan gak mungkin. Akhirnya sangune 2 juta. Lambi pasar ora mungkin, sandal pasar. Tiga parkir entek. Ayo, bareng sosialita kabeh bojone gaul milenial. Ini iki bojone trimo kiai. Terus sarunge ngeper. Gagal. Kan isin. Itu dievaluasi. Oh, sok bojo ngene nak terus. Lah ya mergo mesti mau tomak iku mangan sakwise terus. Wong kafir ya padha mau dituruti ya ora yang terakhir, oh. Yang terakhir. Ora yang terakhir. Mulane dewe pangeran wa mana ana anusila bil ayati illa anakadzaba bil awwal wa atena samudanna qota musyratan ba'dalam. Jadi pangeran ada di nabi ku ya unik. Muhammad kan kanjeng Nabi sempat kepikiran juk nuruti. Mergo Mekah jadi Muhammad sing ngene, Mat. Oke, kita iman sama kamu, tapi kan roh Mekah itu tandus. Terus ngene wae, Mekah itu dadekno bumi sing subur. Wis ngono aku iman lah. Lah pangeran oleh jawab ya unik. Aku dadi pangeran wis suwi. Mulai dhisik nabi-nabi dhisik umat yo jalur-jalur wis tak keki ora iman. Ora iman. Dadi amane pangeran iku cara bahasa manusane iku gampangno mahamno ngono iku wa mana ana andur silabil ayat mesti illa an kadzdzaba bil pengalamanku jadi pengalamanku nuruti jalukane wong kafir itu tetep kadzdzaba bihal awal. Pangeran dawuh wa atena samudanna kota musyratan ya fadlan biha. Kurang anae mukjizat Nabi sallallahu. Mukjizat Nabi sallallahu apa? Ono watu gede, watu tuh. Kaume jaluk. Leh, kena Nabi tenan. Kok watu iki tok napa? Unta. Sing luwemu sing gede. Sing susune ku kena diombe wong sak kampung. Bojarane wis aneh, nek pangeran dituruti. Lah pangeran nuruti yo unik. Unta unta ngono, ana susune pikirane wong kan Nabi diombe. Pengiran gawe ana anak cilik lha iku. Terus aku metu gede susune iku kena digombe wong sak kampung. Tapi pengiran nguji, akhirnya wong jenenge diombe wong sak kampung kan kudu banyak gizi. Are nak ngombe ku sak jam itu entek aja jumur. Oh, cara ngono bendungan. Bendungan kalau di sini ngono bendungan. Jomblangan iku entek. Akhirnya dianggap problem apa? Terus dipateni kan ngono. Sing anake mbok terdeleh ning ndi pokoke wong ana cerita. Singkat cerita udah pikiran wa atena samudan naqata musyratan qata. Artinya pengalaman tahu tak turuti tetep fadilahmu. Iya. Lan ora usah turuti baro. Ora usah turuti. Apa ngene, Mas? Tak turuti tapi sekali gak iman tak siksa. Lah itu kanjeng ampun mboten. Ora sekali keinginane dituruti kok ora iman niku siksa iku sunatullah. Masyhur. Inni munazzilu alaikum fama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu 'adzabal u'adzibu a'zam. Terus laku dial amru bialakin semalang daruna mongkono ora
Kuti walau ja'alna rajulan ya. Ala suratil yatamakan merjati. Idza kuwata krana ana kekuatan mujudil basari kedhe manusa ala yuryatil malaki ing atase ningali malaikat. Kalau malaikat dengan bentuk aslinya pasti manusia tidak mampu napa melihat. Lah kalau berarti sekarang kalaupun malaikat tetap mbek pangeran dibentuk sebagai manusia. Terus walau anzal nampa nurono ingsun ing malak wajal nalan gawe ingsun ing malak tak kira julan kali bentuk wong lanang. Lalabasna yektine dadekno jumbo ingsun esebahna. Sehingga ana jumbo ingsun ali ing ngatasé wong akeh mak ing perkara yal bisuna kang wis kejumboan sapa wong akeh. Lah nek rupa manusa engko ya ora dimani meneh, mergo dianggap manusa. Lah nek dirupakno malaikat do kesemper kabeh, ra sida iman malah do mati. Pokoke ngadepi ngono iku sebarno, napa? Sebarno. Wis pokoke nek cara pangeran wis ngadepi wong aneh-aneh iku apa kulillah tumadzarum fi khalqihim ya'lamun. Wis pangeran wis bener wong tasawuf enggak ada cangkeme wong-wong. Wis pokoke kulillah tumadzarum fi khalqihim ya'lamun. Atas Indonesia ngeten iki, sampean kepengin Indonesia sing piye? Ora aku ngene iki wis apik. Kok kon piye? Ora negara Islam ono nggo sawi ngalor ngidul sampe. Lha kok kon piye meneh? Misalnya nanti menjadi negara Islam, pasti perdebatan kita yang jadi presiden harus yang terbaik. Ukurannya apa? Sing paling alim, ora ambisi politik ayo ra gelem. Terus kowe golek sing piye? Sing paling gelem pasti tidak yang terbaik. Terus kowe milih piye? Ayo. Yo paling alim sing gelem politik. Khase wong alim mikir akhirat bocah. Nah, terus milih apa kowe? Sing gelem ra mesti alim. Mana itu terus piye? Wis kene ku sampe. Nggur rapi oleh ngalor ngidul oleh ban ora wis. Sampe piye meneh? Ayo kowe milih sing piye? Oh, deh ekstremis. Rutine wong donya wis mulai dhisik durusi pangeran, biasa wae. Indonesia udah pengalaman iki. Jajal londo 350 tahun insyaallah Allah. Tahu ono PKI yo lolos, ono preman lolos, manjen durusi pangeran. Anggere cek ono wong salat. Nah, cara pangeran, cara hadis-hadis qudsi malah walau rijalun ruk'aun wa sibyanun ruddaun wa bahaim rutta'un la subabna alaikumul adzaba sabba. Lan wong ngaji zaman politik. Mau negara sejahtera, kalau presidennya ini sejahtera, orang sejahtera digantungno presiden itu biasa lah. Angger wong soleh kabeh ra wong soleh mesti durusi pangeran. Mas yo pengen urip ning Amerika lah, nek soleh durusi pangeran. Sama tak ditani Uni Soviet itu top komunis. Iku mengkooptasi Islam itu kayak apa? Tapi orang-orang Uzbekistan, Ceknya yang zaman itu ikut Uni Soviet masih Zuni, masih ikut ini. Itu mengajarkan Islam sampai di basement. Kalau kesaksian itu masuk sakit. Barang Uni Soviet bubar, langsung dong minta orang Islamnya jadi negara Islam, kayak Uzbekistan, Tajikistan, Ceknya. Kayak apa dikooptasi Uni Soviet yang komunis? Pemenang misalnya betul di Indonesia aja PKI paling partai kecil dan komunitas kecil gak ngefek. Uni Soviet orang iso ngancur nure pangeran. Yuriduna yudfi'u nurallahi bi afwahihim tetep ayat bahwa illa itimanu walau kariyal kafir. Kalau dulu tentang syutingan itu ada seorang Muslim sing ngajari anak ini basement di syuting. Ketika sudah jadi ceknya itu sekarang diedarkan di seluruh dunia. Sampai dugawi ruangan basement untuk mengajarkan anaknya syahadat. Sampai ada yang nggak kenal sholat, saking kon menyembunyikan Islam. Jadi orang Islam mau syahadat. Jadi Islam itu nggak bisa dikooptasi. Angger cek ana wong ngaji, cek ana wong sujud aman. Ngene Nabi walau lari jalan rukuk. Umpama ora ana wong lanang sing ijek gelem rukuk, manane gelem sholat. Wasib yanun rudono cah cilik-cilik sing ra didosa cek gelem ngemik boke. Maksudnya ku rahmat wa baha imrut taun cek ana kewan-kewan sing ijek iso mangan. Dewi pangeran tak sebab na alikumul azab sope tak siksa kabeh. Dadi sing mari ra siksa ya wong sujud. Ya wis ngono tok cara hukume pangeran mek rasul. Liya-liyane ku teori gawan menungso, gawan donya.
Cuma kene bebo melok diteori. Sawangane kuwatir darani goblok. Tapi ojo imani ya napa? Sedih mani. Kalau cara takut ikut kalau jenengan presiden sampai si bebo pinter nggak nganalisis, gue lucu-lucunan. Tapi nak sing marai diperhitungno pangeran ya sujud temiku. La sebab na alaikum al-adaba sabba wa ma kana Allahu yu'adzibahum Wa anta fihi. wa ma kana Allahu mu'adzibahum Wa hum yastaghfirun. Anggere cek gelem istighfar insyaallah ora disiksa pangeran. Ya iku ukurane pangeran ya istighfar ora istighfar. Mana ana gue ngaji ora traktor. Jen politik. Awas nih Bu. Wah. Oh, awas ya para tobat. Ada no malaikat adab baru. Jadi koyo hukume pangeran ku diregani. Rong cara Nabi urip sederhana. Man asbaha mu'afan fi badani indahu qutu yaumi aminan fi sirbi faka nama khisat lahu dunya fi hadafiriya. Jadi man asbaha mu'afan fi badani aminan fi sirbi indahu qutu yaumi faka nama khisat lahu dunya fi hadafiriya. Wong iso wis ngrasa aman gak diburu-buru wong. Wis mangan jatahe sik. Wis dunya sak isine. Lane kula nek kecelok ki gedhe itu 200.000 seneng. Kula kecelok ki gedhe 100.000. Ah jek cukup ganti sesuk saneng e, Pak. Kula ora tahu terus wano. Gedhe akeh, nak sak wulan bayi pun sak mene ngono wis gak tahu. Bukan karena saya sombong ndak suka wong mboten, tapi ya tak pikir uripku sederhana. Wis iku ora mesti sesuk cek urip. Jadi kula nu bayangno kula orisinal tenan. Jadi kiai orisinal tenan. Dewe Nabi wong kon bayangno mati sesuk. Wa amali akhiratika ka ana katamu tuhutan. Kowe ngamal akhir kowe sesuk mati. Jadi 100.000 kan akeh, nganti sesuk nganti 100.000. Kok sesuk kok cek urip nganti sesuk kan. Lha kok ora pikiran Masa depan. Kemrung anak putus mbok pikir wae. Mesti butuh duit wae kan. Sing mari bahagia adalah filosofi wa amal li akhiratika. Sing ngamal. Yo Nabi nak ngeke resep wong salat khusyuk gampang. Ka'anna sholatu muwati. Nek nak salat koyo salate wong pamit. Ini salat terakhir saya. Kan kalau tiap ngaji nggih ngoten perasaan kula. Ini mumpung kula sik kuat ngaji. Jadi bener-bener ora kok ngaji terus. Wong ora roh gawe guru terus piye? Kowe kok PKI. Maksudnya ora PKI komunis ora. Pecundang. Pecundang artinya sesuatu dimaterikan. Kasih PKI itu kan semuanya dianggap materi. Karena tidak percaya Tuhan. Nah kiai kan gak ngono. Wong mulang wis diganjar Allah swarga. Untuk maghfirah pangeran itu kan luar biasa. Wong di sepuro pangeran kan luar biasa. Kita ini dosa sudah banyak, sepuro pangeran kan luar biasa. Sehingga mulang ya arep di sepuro pangeran wis luar biasa. Wong ono roh murid rohae guru barang ora jelas-jelas kan bar-bar. Malah lara ati gitu. Coba aneh-aneh. Mulane ikhlas itu cara kula solusi, mang swani kiai kudu. Oh wae enak tenan iso ikhlas sukses. Terus ya dilatih. Lan kula ora pati seneng diswani lho, bulet. Maksudnya mboten kok sok suci mboten ke keruwetan. Pemene do gowo apa? Permohonan dhewe-dhewe. Ya kadang kiai diswani Gus kula dongakno toko kula laru kiai ini ra de toko. Kadang orang sing ora ngajar nek, ana wong diwayoan lho, Gus dongakno damel. Ini lah di bojo loro. Kowe ora ngajar kadang iso kali. Kasus. Kadang tak Gus kula dongakno urip bahagia mati mlebu swarga. Kiai ini werong sembadan. Aneh-aneh wong wis repot ngadepi dunya ini. Soalnya bener pangeran soalnya wama mana anak napa wama mana anak anur sila bil ayati illa angkat dari Muhammad saya mampu memberi ayat ke kamu dan umat kamu. Tapi pengalaman saya dari wong-wong itu ayat kurang pengaruhnya tetap kadzdzaba bihal awwalu. Walau anzalna wa ja'alna rajulan labasna sabana alaihim albisun ala ansi bi ayaqulu ma hadza illa basyarun mithlukum. Nah rupa manusia dikomentari mahada orang nauki bila besar itu kali musuh mislakum kang podo sirok. Walau diskusi alam teman-teman dinyak sopo birusulin rusul mengkomplikasi yang sedurungnya sirok.
Fi tetap ing dalam dawuh walakat diskusi atas riaton ning ngerem-ngerem Nabi mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari cara pangeran biasa wae kan Gusti kula dadi nabi kok digorohno orang kok ora iman tuh gimana? Jawab pangeran biasa mas dhisik-dhisik nabi itu. Jadi cara orang kiai kok padha ora di duwe kena biasa. Diamu bojo biasa. Iya. Jadi pangeran ngandani kanjeng Nabi wala konstitusi ya Dirasulin. Ah dhisik kabeh nabi dinya biasa. Jadi pangeran ya enteng. Wala konstitusi ya Rasul. Malah nek hadis kursi luwih parah Gus Afif. Men ada kowe, Mas. Aku pangerane dinya. Oh, adalah hadis kursi ku gak guyu guys. Wis rowe Nabi Musa itu tahu tuh ngene. Ini sampean tinggal di tengah ya Allah, berilah saya satu ijazah. Sing dadakno wong ora ngenyek kula. Jadi kula paringi donga sing wong ora iso ngenyek kula. Terus jawab pangeran, "Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi, fa kaifa asna'hu bika." Itu sesuatu yang bahkan saya pun sebagai Tuhan tidak melakukan itu. Apa meneh kowe? Aku itu pangeran. Iku wae disirikno, mesti ana wong darane aku disaingan, duwe anak, duwe. Aku pangerane dilarangno. Kowe trimo nabi ora gelem. Biasa wae. Ya gitu. Mulane kula dadi kiai wis bandel. Damai. Lho kula sering soal kiai Gus jenengan tersebut dadi kiai kok ayem lho. Kene ilmune akeh sembrono. Aku tak gandalan hadis qudsi ku. Hadza syai'un lam asna'u. Pakai fa asna'u. Aku sing pangerane ora nglakoni. Mesti pangeran ora kun wong ora ngenyek aku kabeh. Akhirnya Nabi Musa oke. Ya serah wong antar ke situ. Ya oke ya damai ya. Nah ya Rasul sing kekasih pangerane ora sing ngenyek, wis mung balik ora ana sing. Damai. Apa menang nyekku ngafaro itu samu. Akhirnya tanya tak tutur royalti malah disorot. Walau kutusian teman-teman dinya. Orang sekedar digorong aku sapa? Dinya. Bisa iku dinya. Sapa biru sulir berapa rasul ning koptika ke sira. Di tetap yang dalam dawai kita seliatun teng ngerem-ngerem di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi faham monggo tumibo. Nazarat itu tumibo bila dina karo ngake safiru nang sapa lagi nang nusan ngake apa makam ya. Apa ma perkara kanu kang ana sapa ngake diulang. Mah buta bi lan apa wae sing dinya estasi. Artinya ya estasi nabi. Wa tema bihi yastasiun ala zaku siksa. Fakadalan koyo mungkine wuku il adab nggih semua rujuk candel. Yahiku bakal tumiba apa makan biastasiun untuk adab biman kelan wong istaza kang nyek sepeman bekakan sira. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kafir makasiru. Lumaku sira kabeh fil ardi ing dalam bumi semang juru mengkono angen-angen sira kabeh kaya kana hale kaya apa akibatul mukadzibin. Apa akibate wong sing dustakno para rasul. Mukadzibin ar-rusula ing boro rasul min halakin sange rusake al-mukadzibin bila ada di dalam siksa liata biru supaya gelem itibar sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad liman kedue sapa man utawa apa wae samawati kang boro langit wal ardi lan bumi. Kul ngucap sira Muhammad billah kabeh donya langit bumi iku wae Allah. Ilam yaqulu lamun ora gelem ngucap sapa wong akeh ing jawaban Allah. La jawaban jawaban ku mujud wa urusan liyane jawaban Allah. Kataba ala nafsihi rahmah. Kata bos mestekno sapa Allah taala qadha. Wis mestekno sapa Allah taala ala nafsi ing atase dzate Allah piyambak. Allah mestekno ar-rahmata ing terjadine rahmat. Jadi dunya kaya apa rusake tetep kabeh untuk rahmat. Mergo kata ala nafsihi rahmah. Fadlan krana anugerah minisane Allah. Wa fi'lan iku tetep ing dalam iki dawuh kata ala nafsi rahmat taala tufun utawi gawe alus fi du'aihi dalam ajak-ajak wong akeh ilal imane maring iman. Terus niki luar biasa. Jadi Allah ngajak iman ning gone wong sing ra gelem iman. Dan Allah memperkenalkan sifatnya justru kata ala nafsihi rahmah. Dia dakwah mengancam neraka terus ora pati ngaji, Pak.
Jadi ini ayat itu ndakwahi wong sing ra gelem iman, tapi malah alasannya Allah itu kata ala nafsihir. Terus kowe belinglah itu tetap untuk jatah. Terus niki pangeran malah wonten hadis qudsi ngoten dawuh pangeran law ya alamul mudbiruna anni. Umpama wong sing mingo sangka aku ngerti aku jadi pangeran. Lama tu iskon. Ono sing ngriwanno lama tu syauqon. Umpama wong sing mingo sangka aku ngerti aku iku mesti mati krana brono. Karena tadi manusia itu ada sistem yang bernama nurani. Basirah dari bahasa Arab. Ini tidak bisa dihilangkan bahkan oleh orang yang jahat sekalipun. Dia tidak bisa menghilangkan sifat apa? Basirah. Ini dalil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adirah. Jadi manusia itu punya sistem basirah. Misalnya pezina sekalipun itu ya delik-delik tenang. Mergo cek nurani. Maling gagah perkasa sampai wong lumpuh dimalingno ya melayu. Karena tadi sistem tubuhnya nggak cukup punya nyali ngadepi kebenaran ya. Jadi sistem tubuhnya itu tidak punya nyali ngadepi kebenaran. Sehingga maling yang kuat itu sama yang dimalingi yang lumpuh itu masih takut. Karena tadi sistem tubuhnya nggak menerima apa. Sebenarnya balil insanu ala nafsihi basirah. Sistem tubuhnya tuh nggak bisa menolak kebenaran itu nggak bisa. Makanya menurut saya ini rumah tenan ini masalah fikih. Saya berkali-kali fatwa sesuai yang ada di kitab Qalyubi. Dan ini boleh dibantah, boleh tidak cocok. Karena masih banyak orang soleh yang ikhtiyat. Ikhtiyat itu hati-hati, wa imma hati-hati, wa imma krono bodoh, wa imma krono kuper, wa imma kurang referensi semacam. Begini misalnya, ini rumah tenang. Misalnya Gus Afif pamit saya mau kerja di Australia atau kerja di Amerika. Itu kita harus bagaimana? Kalau dalam teks fikih yang kita baca, teks fikih resmi, orang itu nggak boleh hijrah min dari iman ila dari kufri atau dari kufar atau dari kufri. Mohon tenan. Oke, kita sepakat. Nanti dicari lagi di kitab mahal di juz 3 masalah apa? Hijrah, bab hijrah. Tapi kalau di fikih biasanya ikut bab kitabul murtadin, ikut kitabul murtadin wal mulhidin. Jadi biasanya di fikih dibabkan kitabul murtadin wal mulhidin. Jangan baca yang kitab kayak Hayatus Sahabah kalau dalam fikih. Hayatus Sahabah itu kan kitab kelangenan. Jadi itu kan yang diceritakan fakta. Fakta itu kan nggak bisa jadi fatwa. Misalnya gini, ada orang pacaran ambek non muslim. Sing pacaran maksiat kadang nggak ada Islami sing dipacar. Sing kuwi nyai coba ora tau ngislamno wong. Nah itu kan fakta, tapi kan gak iso dadi hukum. Misalnya terus mulane pacaran ambek non muslim. Kan ora iso. Jadi paham nggih? Ana wong rumah sapi, di rumah dikei mangan, ora dinas Nabi mlebu swarga. Tapi ana fakta wong ngombeni asu. Nek hadis sahih disebut Nabi mlebu swarga. Tapi ora iso dadi hukum. Nek ana rumah asu sing akeh ya ora iso. Dari hukumku ya unik. Lan ngaji be wong alim ben waras, Pak. Lah iya kan ana hadis tau krungu to kowe? Ana wong lacut, mlaku-mlaku, ora asu. Ngelah. Terus dene jenenge wong beling, mulut sumur ya iso. Cara wedok priayi ora iso. Nemplong sumur ku iso terus jupuk banyu didakok ning apa? Sepatu putih. Khof. Terus banyune dicongkot nang sepatu terus iso ngrengkel-ngrengkel. Ya mergo ora priayi, cara bunyai ora iso. Ya itu jelas disebut bahagia, jenenge wong beling ya iso. Ya iso, cara bunyai malah. Lho wis wong beling sing dobeni ku ora kucing. Ning tabir riwayat iku asu. Dispuro pengiran. Lha iku hukum kejadian, tapi ora iso dadi fatwa. Maka rumatlah anjing. Wah, rumah asusi tok wis warga nak 5. Oh, cakok kandhane. Hukum ora iso ngono. Nah, undangan sitok sakmene pun 5 ora iso ngono. Paham gitu. Berarti ora iso. Niku malane usul fikih ku ana kaidah. Ada sesuatu yang nggak boleh jadi fatwa itu waqi' atau ainin satu kejadian itu nggak bisa dimasifkan, nggak bisa digeneralkan. Misalnya ada cerita Nabi nobati wong munafik, nobati wong kafir harbi kaya Wahsy ku semateni Hamzah ndalah diparingi tobat. Tapi gara saja jajal mateni kiai. Mateni kiai itu semati tenan kaya Rasul. Ora usah dijajal, dadi waqi' atau ainin ora oleh dijajal.
Ya itu paham ya, rumah. Jadi ada fatwa, ada hukum. Oke, sehingga kejadian-kejadian anggap saja itu kudroy pengira. Ya saya ulang lagi itu kudroy pengira. Saya seminggu yang lalu ditamu ke Kalimantan. Dulu sering ngaji saya di sana. Kemarin di sini. Itu kejadian yang di Indonesia sama seperti itu. Jadi uang Madura misalnya radhi duit, rata-rata itu kan merantau di Bali atau di mana saja. Dasar Madura merantau ya beda. Di Bali di Darul Kufri misalnya. Karena dia Muslim sukses gitu. Akhirnya ponakannya dijak, misanan minduannya dijak. Jadilah komunitas Madura. Kalau bisa dikatakan komunitas Muslim. Akhirnya berkebutuhan bikin masjid. Setelah bikin masjid berkebutuhan anaknya ngaji. Akhirnya anak itu pondokan itu Bondo, itu Kiris, Mondok Sarang jadi santri. Sekarang jadi dia itu kelahiran Bali bisa baca muin. Padahal dia mulai SD sampai kelas 6 pun dia nyanyi lagu Hindu. Wah, bahkan dia pemimpinnya. Karena dia ketua. Nah itu kejadian. Artinya kejadian itu kita tidak bisa menjeneralkan hukum nak ngono kesunatan orang Islam tidak. Bali. Ngono aku yang menincang barat. Nah, ya makanya ini ada waqi'atu ainin, ada fatwa. Nah kalau yang fatwa begini cerita fatwanya. Saya ngomongkan ini fatwa. Ya tentu saya hanya mengutip di kitab-kitab. Saya tidak mustaqil atau tidak mandiri. Sekarang sampai tak beritanya. Mubalak sekali-kali tahu. Cara kue ya, uang hijrah ning gone Amerika Islam ya sampai. Semua anti Islam banget. Sing Islamofobia itu ya Vatikan terus yang anti Islam Irlandia atau Cina ya. Paham ya. Pokoknya contoh sing gampang Cina wae Cina sing lagi musuhan ning Cina. Cara kowe ya dadi kiai. Santri pamit tapi kerja ning Cina boleh itu. Imane ya pas-pasan nang santrimu wae. Misale biasa wae. Cara kowe oleh ta? Mboten ya? Mboten. Nak kowe ke satu. Betul. Kowe ge Mas? Angsal. Angsal. Nah, ini kan wis kilap berarti. Berarti 2 banding 1. Ayo sapa sing oleh sapa? Sing muni oleh sapa? Ngaco. Ayo sing muni oleh. Gak iki separonan opo akeh. Nah, misalnya pertanyaannya gini, ini cerita betul, ini fatwa di fikih. Pertanyaan ke Gus Afif Ketoha begini, misalnya dilakukan pangeran. Kowe rido Cina sing bumi ku ora ono wong sujud. Santrimu apa ora oleh ini ke bumi ku ora ono sing sujud. Kowe iso jawab pertanyaan. Tiap-tiap Cina yo arduwo, Amerika yo arduwo, Irlandia ya arduwo. Kiai Mansur juga gak siap ditanya pangeran. Kowe rido imane santrimu ilang. Katot wong katokan. Sama-sama kita ada. Nah yang seperti ini mahalul istihad, mahalul istihad. Nah ulama debat itu pasti yang seperti itu. Limnadori majalun kalau dalam bahasa fikih. Sama-sama ada majalun. Nah tapi faktanya adalah bumi semua ini arduwah dan semuanya nangis kalau nggak ada yang sujud. Sehingga di sini banyak sahabat yang ke Cina. Zaman sahabat Sugeng itu masih sudah banyak ke Cina. Padahal zaman itu Darul Kufri. Bahkan sahabat ditawari Umar ke Mekah tidak mau, alasannya tahsilul hasil, milih ke Cina. Sehingga fatwa fikih bahwa tidak boleh orang min dari iman ila dari kufri, nyatanya sahabat ke Cina. Dan tidak kuasa loh, posisi tamu ngenger, tidak punya syaukat. Paham ya? Tapi kalau kamu bilang boleh, ya sahabat imannya kuat. Wong dia ini kajian Nabi, kan berita toha pun. Ya siapa sih nggak percaya imannya sahabat, didikane Rasulullah. Wong roh wajah Rasulullah tak wis imane kuat. Lah itu kan gak jaminan. Ini nek ora di dhuwit wis sumpek. Kan berarti imane rong kuat. Nah. Hasud. Mergo gak mau pidato. Hasud. Tapi hasud tapi kontrol. Nah, itu di fikih jadi perdebatan. Perdebatannya adalah piye Nabi diutus kafatan linnasi basyira wa nadhira. Bagaimana terekspresikan kafah kalau Anda membatasi orang nggak boleh ke Cina, nggak boleh ke Jepang, kan nggak ada implementasi kafah. Tapi bagaimanapun berjudi dengan iman juga tidak boleh. Jenisnya satu daroh, namanya ikhtiyat itu baik. Dan itu menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Tapi masalah pangeran tetap lebih pintar dibanding ulama. Justru pangeran itu pintar.
Ono fatwa sing ngarapno Allah iku yo nyatane akeh. Wong nggawa Islam ning Australia. Ning Australia mau jadi kampung ampel. Saya pernah ketemu muftinya Australia, pernah rawuh ke sarang dan saya di antara yang nemu. Itu di Australia itu ada komunitas ampel. Yo rai-rai metu ora Surabaya, ngomongnya Surabaya. Saya pernah diundang ke sana tapi belum kesampaian. Saya ngebuti ngaji kue. Di Korea itu juga ada komunitas santri. Dulu itu jen santri saya di Jogja, ketua Islam Korea. Itu sampai sekarang mau undang saya beberapa kali undang penceramah Indonesia. Dari alasannya, mereka suruh undang balik undang jenengan malah ragilem. Ya sebagai Kristen kapan-kapan ya. Itu di Korea, di Korea. Begitu juga di Jepang di mana-mana. Nah kenapa ada Islamnya? Karena tadi nak langsung Islam dianggap misionaris, delalah ada pertukaran mahasiswa, delalah ada orang kerja di sana. Karena atas nama pertukaran mahasiswa dan kerja agak dicurigai membawa Islam ekstrim. Yora brewo koyo mune wong. Kan gak dicurigai gebok. Dadi syaratnya iku Gus kudu ora brewo, kudu juga-jugaan, ya dene ra ono wis kok tak jeban-jeban sak mune. Pokoknya macake kudu parlente, jadi pokoknya gaul apa? Milenial lah, pokoknya milenial. Kemudian ora iso Gus dimodis mone. Gak iso, saya salah juga dan tadi. Coba sekarang kita dengar dan ini tidak jari kita dengar. Kamu kira kayak Yusuf Mansur terus tokoh-tokoh Jakarta kayak Solmed diundang ke Korea tuh yang undang orang Korea enggak TKI TKW Indonesia. Beberapa Zainuddin Abidin diundang di Amerika, kamu kira orang Amerika butuh pidato Zainuddin enggak TKI TKW dan pelajar yang mengundang. Cuma do gaya dari diundang di. Lah aku cara gelem ya bolak-balik. Nah ini cerita saja. Ini enggak menjadi wilayah fatwa tapi Allah sing ngersakno. Lah ada komunitas Islam yang dimulai dari yang seperti ini. Ini jenis waki atau ain, apa? Satu kejadian sing dikersana Allah tapi enggak boleh menimbulkan fatwa. Ini paling sulit ya. Satu kejadian sing dikersana Allah tapi enggak boleh menimbulkan fatwa. Karena kalau fatwa masif bahaya guys, misalnya terus Mbah Mun ngendikan atau MUI ngendikan atau NU ngendikan kesunatan orang hijrah ke Cina. Sampai jadi PKI ini. Aku duka bolak-balik zaman Indonesia ada duit. Bareng gak duka kerja di Cina duitku akeh. Berarti duka be pabrik mandi pabrik. Wah ya. Iman sing pas-pasan ini kan bisa nyimpulkan demikian. Jadi bakas pas-pasan. Tapi di Kolibi itu unik, ada fatwa begini. Li Allah yastauliyal kufar ala ardillah. Piye-piye nek ana Islam wong kafir ora pati kuwasa. Terus saya pernah ditanya ketika saya di Palestina atau di Israel, istilah negara, istilah dunia. Saya diskusi sama Imam Masjid Aqsa tanya, di mana tasirul Aqsa taskunu fi biladil Islam. Poinnya Aqsa mahjuran ini salah tahuliyah. Imam Masjid Aqsa cerita saya itu berkali-kali selamat dari pembunuhan Bapak. Tapi saya kalau keluar dari sini, ini dikuasai orang Yahudi. Jadi saya diam di sini adalah supaya ada dikuasai mereka. Sehingga di Yerusalem itu banyak komunitas Muslim. Karena untuk menyelamatkan masjid. Tapi sebagian ulama Mesir fatwa ziarah ke Masjid Aqsa itu haram. Alasannya, kamu butuh visa dan visa itu pemerintahan Israel. Berarti kamu ikrar eksistensi Israel. Sampai sekarang jadi perdebatan. Saya dengar fatwa itu, tapi itu kan aku orang adil, aku kiai juga fatwa ini. Ayo tetap, Gus, jadi tidak dengar fatwa ini. Waktu kiai ini ada fatwa-fatwa. Nah itu kan nggak pernah selesai. Saya ini misalnya pertanyaan yang bilang jangan tadi. Kue ridho, nak bumi Allah ning Amerika, ning Australia gak ada benih Islam. Jawabannya ya ridho, kepengen ada benih Islam. Nah seperti ini menurut saya ulama sebaiknya sukut saja dan selalu sukut. Kalau nggak sukut pun tetap debat. Tapi Allah kuasa. Lala no pacaran dari no Islam. Kalau bolak-balik nyadat no wong produk pacaran. Ya kadang kiai rasong Islam no wong pacaran. Islam no wong. Tapi ku jadi waki atau aine. Bis pangeran sing banyak ke Kiai Mansur itu orang-orang imigran di Amerika itu kan dari macam-macam Aljazair, Afrika. Kadang yang mereka jadi orang sukses. Termasuk akhirnya lahir Obama barang Bambara wong Afrika, wong Kenya. Banyak tuh sekarang di Belanda itu ada komunitas yang bahkan jadi wali kota Muslim. Itu turunan Aljazair, turunan.
Nah, barokahnya di mana-mana ada muslim, bumi ini tidak murni dikuasai orang kafir. Dan itu khasnya para nabi, yaitu kafatan. Jadi kan makanya perdebatan di Qalyubi itu di fikih itu ada yang model Toha tadi yang apa istilahnya saddan lidzaro'el, menjaga iman ikhtiar. Ada yang mengatakan tadi. Dalam kita gimana Gus mau tetep ning donya mau anane ngenteni rahmate Allah. Donya iku srana liya kecuali mau ngenteni rahmate Allah. Liman kana yarju wal yaumal akhir. Dadi kelirune wong koyo ngene sing ekstrem-ekstrem ku kan gak ono arep-arepane bae pengiran. Dadi duwe versi, donya ku apik nek presiden iki. Aturane kene, nek iku ngene, dadi donya pengiran te diwarai. Dadi pengiran ape diwarai. Ora iso pengiran dhewe wis duka sampai ning akhir surat Hujurat qul atu'allimuna wa bidinikum. Kabeh mulang aku pengiran kok mulang. Dua akhirnya nyata, wong sing sawangane salat dari Nabi tenan, sawangane tenan sebagian wong munafik. Sing mateni Hamzah, orang yang paling disayangi Nabi malah iman jenenge Wahsy. Khalid preman malah berjasa ning Islam. Kadang sing khusyuk berlebihan malah rusak Islam. Iku Khawarij. Khawarij itu dua hafal Quran do khusyuk kelakuane ngrugekno Islam. Wadah khusyuk kok ning Khawarij. Piye gitu. Aja kok terus ora khusyuk ya aja terus. Lha iki cerita. Coba kayak apa Nabi kritik Khawarij itu wong khusyuk to. Khusyuk. Opor khusyuk Khawarij. Tapi ngerusak Islam. Khawarij preman. Saking premane Khawarij itu ora dikon mimpin ae ngawur jeneng Khawarij. Tapi ngawur Khawarij itu baru masyhur kan setelah perang Uhud kan dia membunuh banyak orang Islam. Singkat cerita dia jadi orang Islam, tapi mantan panglima perang. Singkat cerita ketika perang Yarmouk, ya kalau nggak salah perang apa? Yarmouk. Itu dipimpin Ja'far bin Abi Thalib, kalah. Dipimpin Abdullah bin Wahab, kalah. Khalid itu udah ditunjuk Nabi kok, padahal Nabi instruksi jelas. Nak Durrahman, nak Ja'far bin Abi Thalib mati, diganti Abdullah bin Wahab. Diganti mati. Khalid terus sing ngongkon maju deh. Aku sing mimpin. Iku masyhur. Masyhur. Fa ammarul jaisa Khalid min ghairi imraratin. Khalid mimpin tanpa instruksi. Mantan preman yo cakep, Bung. Menang dari dipimpin so. Akhirnya Nabi yang muji, masalah kurang ditunjuk. Yus ngono pangeran kersane, kadang preman jogo Islam. Abu Bakar wis Islam. Bilal ya wis Islam, Ammar bin Yasir. Tapi Nabi ngrasa ra cukup, mergo ngadepi musuh kafir Mekah. Begare nyadui wong nutuki wong. Abu Bakar kesopan, ora kena dikon. Akhirnya roh Nabi ku pirsa kemarin pas tukaran ning pasar Mekah. Dekne ku tukang tukar. Untuk duwe nak tukaran menang. Jadi kalau saya kaya apa sering TV-an gitu. Sektor. Apa? MMA. Ya itu gaul. Akhirnya kaji Nabi, wah ini sing Islam ya cocok. Mergo butuh petarung, betul? Petarung. Sampai Nabi itu, Allahumma izzat Islam ke umat. Kabar rata-rata dari Nabi donga lu nak salah Senin Islam Kemis atau Kemis Islam Senin. Pokoknya hanya terpaut 3 hari. Dungane Nabi ra dungane balik dadi. Paling 3 hari mau ngurus administrasi. Tapi langsung disebadani Allah. Singkat cerita terus Islam Umar itu Islam. Ketika Islam apa yang terjadi? Bareng marani Nabi delik ning omahe Zaid bin Arqam. Kenapa ya Rasulullah sawise Islam mau singkat cerita? Kenapa ya Rasulullah delik? Mergo kita rong kuat. Mosok sing batil wani tampil sing kagak wani tampil. Omahe bijal diparani Abu kan agak bisa. Akhirnya sahabat muni ngene. Mazilna kita ini selalu terhormat mut aslama Umar. Artinya wong khusyuk kudu tobat. Dia tidak punya efek untuk ngadepi musuh. Meskipun baik gue ngerameni masjid, tapi tidak punya efek gue nakuti musuh. Ya tenan akhirnya daweti. Dan bersamaan itu ayat fasda' bima tu'mar. Jadi Umar kayak ngono lah awal ayat fasda' itu baru kayak Umar. Dia mantan preman. Mana agak istilah kadang saya enak ide wafaqtu rabbi fi salasin. Pangeran terus berdapat be aku dalam 3 hal. Ora kebayang Abu Bakar dawuh ngono ora kebayang. Tapi Umar ya pantes. Napa? Pantes. Dan dia kalau usul sama Abu Bakar nak usul dulu. Jadi yes,
ana wong munafik atau wong khianat Nabi sudah Abu Bakar jenengan sepuro niku di keluarga cek. Nah Abu Bakar Umar mesti ora pateni Pak. Ana wong mangkel Nabi Abu Bakar jenengan sepuro nak Umar pateni. Nah jenengan boten purun kula. Nah tapi saya ulang lagi ya, ini waqi'atu ainin apa? Tidak boleh jadi fatwa misalnya, besok ketika awal munib kudu go pedang niru Umar. Ya ora iso ngono. Selain rangan kaya Umar. Jadi saya ulang lagi ya, jadi fatwa itu beda dengan waqi'atu ainin. Makanya ini pengalaman. Sehingga kalau kita fatwa misalnya ada santri kita pamit di Irlandia atau di negara-negara yang Islamofobia misalnya, ya kita fatwa istihad saja sesuai standar ulama istihad. Tapi jangan menghalangi kalau ada yang ditakdir di sana. Itu karena awal nur dan qadzafa itu pertama nur yang diletakkan Allah. Allah yang nanti mengelola itu semua. Allah yang mengelola. Harus saja misalnya ada Islamofobia di Jerman misalnya. Tapi kan nggak bisa menolak Pak Habibie karena dia pakar, dia didatangkan ke sana. Karena dia Muslim, bawalah staf-stafnya yang Muslim. Di antara staf itu ada santri dulu. Dia itu sampai ke Jerman tuh bawa CD saya ngaji saya. Dia kerja di Airbus. Ya suka kan rakyat sampai yang kerjanya. Saya tuh sampai lupa uang rupiah tuh saya. Tapi itu Allah. Begitu juga di Amerika, di Inggris. Lalu ada orang-orang kaya kayak Dodi Alfayed, orang-orang pinter bal-balan koyok sidan. Akhirnya Islam diterima lewat orang-orang yang punya kekuatan. Jadi bang kue tak oleh norono jebule buruk. Ilegal terus ditangkepi kulit polisi. Mendingan pelatih dihormati. Zainuddin jenenge Yazid Zainuddin dari lah Prancis. Kuwi jeneng Arabe Yazid Zainuddin. Nah itu waqi'atu ain. Tapi ora iso dadi fatwa. Ngene wae nek dawane Inggris bal-balan sik. Nek pinter bal-balan kok lagi iso. Lah apa yang bisa dilakukan Liga Indonesia? PSSI bisa apa? Jadi jelas ya, makanya ada waqi'atu ainin, ada fatwa. Ada waqi'atu ainin, ada fatwa. Misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu pernah waqi'atu ainin kantong ganteng kumpul setengah bayar sak omah. Ya iku waqi'atu ainin terus ora oleh nganggo fatwa. Nak ngono aku oleh. Niru Nabi Yusuf yo kecolongan tenan. Ora kumpul setengah bayar sak omah. Tapi nak waqi'atu ainin Nabi Yusuf yo keben iku waqi'atu ainin pengiran sing ngersakno. Nyatane yo selamat tenan apa? Rasa ditiru nyatane selamat tenan. Lah itu hebatnya kitab usul fikih. Jadi usul fikih itu menganalisis itu ono hukum, ono waqi'atu ainin. Nah, waqi'atu ainin satu kejadian sing ra iso dadi fatwa. Tapi kabeh nunjukno kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Jadi wis ning dunya wis pokoke kita alamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in. Mane ayat iki nggih ngoten. Dakwai wong kafir malah cek dielingno kataba ala nasir. Itu sunike pangeran. Terus wong ngandani wong kafir malah jelas kata rabbukum sebagian ayat itu kata rabbukum ala nafsir rahmah. Kan ayat itu berkali-kali itu nak sinten mriki? Kata ala nafsir rahmah. Lais mana iki bakal ngumpulna sapa wa kum sira kabeh dari yaumil kiamat maring dina kiamat. Ijaziakum sapa wa kum sira kabeh bi amalikum kan ngamal-ngamal sira. Laro ibarana kemamadu maujud sakar dikse kepan maujud fihi ing dalam jam'i yaumil kiamat. Alladzina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Kalau maknane sing gampang mongki mungkin ana kiai liya sing maknane beda ngoten mboten mengikat. Kalau maknane sing gampang. Alladzina utawa ngake khasiru kang nunani sapa ladina anfusahum wa dibne ladina kita ridiha. Kelawan mentokno anfusahum. Maksudnya mentokno itu apa memposisikan dirinya dipentokno lil adabi maring siksa. Uti dawa alladzina mubtada khabaru khabaru mubtada iku fahum la yu'minun. Fahum mongko te wong akeh la yu'minun iku ora padha iman sapa. Walahu lan iku tetep Gusti Allah taala mau te apa wae sakana kang meneng apa mah. Allah tegese kang manggon apa mah fileri dalem wektu iki. Wan hari lan wektu rino. Kullu syai'in tegese kegungane Allah iku sakabehane perkara. Dadi masakan al fileri wan nahar ya maknane setiap sesuatu kan pasti kalau enggak di malam ya di siang. Maknane ma ya kullu syai' bahwa mengikuti Allah rabbu kulli syai'in wa khaliqul lan khaliqu kulli syai'in
wa maliku lan maliku kulisi. Wa wa ta'ala wa sami udat sing widanget imamane perkara yukalu kang den ucapno apa ma. Al alimu tur udat sing pirsa dimakan perkara ifalu kang dilakoni apa.